Ad nɛeddi kan srid, Docteur Bouizri, ɣer usentel n wass-agi. Akka, Rebbi sebḥanu ixleq-aɣ-d di ddunit-agi i wakken ad nidir deg-s, mačči akken neqqar s lhamaj, mačči s buḥwaṣu, tudert-agi ilaq ad tt-nfares, imi ddunit-agi d tidet, ahat abɛaḍ ad yeḥseb d akken ur tt-yufi ara akken i d att-yebɣa. Lameɛna limer ad inadi ad yaf tignatin, ṣṣaḥt-as di tudert-agi, ilaq kan ad tt-ifares. Imi tudert, limer ad tt-id-nejmel, yal amdan, akka, ṣṣaḥt-as tignatin, tikwal yessen ad tt-ifares, tikwal tɛeddayt-as akkenni. Neɣ ala, Docteur Bouizri? D awal ɛli, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Farida. Aytmaten tiyessetmatin, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, s amnay n lxir. Tudert akka d lemfarṣa, aṭas n tegnatin i yettidir bnadem. Ifares-itent, yettfaras-itent deg wayen yelhan, deg wayen ad t-inefɛen, ama di ddunit-is, ama di laxert-is. Di snat tudrin, ama i taddart ideg nettili tura, i nettidir di ddunit, ama taddart nniḍen, d axxam n leqrar. Am akken daɣ llan wigad, akka, ttruḥunt aṭas n tegnatin i yettidir, ur sent-yefki ara azal, ttɛeddint fell-as, ttɛeddint fell-as, mebla ma ifares-itent, mebla ma ifares-itent. Wellah, a Farida, yusa-d tura s allaɣ-iw yiwen kan n wawal bɣiɣ ad t-id-iniɣ, mi ara d-yas di lbalun, ma leɛben lbalun di lestad. Akka. Tikwal d wigad yellan di lbaṭimat, yeɛni mačči di lestad, ma walan ajwur, alɛab-nni face à face akked d lgol, ur imarki ara lbut. Yaxi ttsuɣun. Ama d wigad, inɛam am lxir, ama d wigad yellan di les tribunes, ḥeḍren di lestad, ama d wigad yellan deg yexxamen, tikwal ad tesleḍ i isuɣan di lbaṭima, ayɣer kan ccɣel am akken zeɛfen, rfan f ujwur-nni, ayɣer kan ur imarki ara lbut. Amek i s-truḥ tegnit? Amek i s-truḥ tegnit, yeɛni udem s udem, face à face akked lgol, ur imarki ara. Truḥ-as. I ma yella d penalty, dɣa ma d penalty, dɣa dinna llan les joueurs, i nehḍer yid-sen, akken nettagad les penalty, axaṭer yakk imdanen ttwalin s wallen-nsen ɛussen-aɣ. Ad yuɣal ad yettergigi, ayen akken i yessen ad as-yeɛreq. Ma imarki lbut, dɣa lxir a rrbeḥ, ad ferḥen yes, i ma yella irraṭi-t, aṭas n reffu ara yerfed. Ara yerfed. Akka. Ṣafi, ɣer d-yiwi ɣer lemtel-agi, a Farida. Nekkni acḥal les penalty i ɣ-iruḥen di ddunit-nneɣ. C'est des penalty. Aṭas, yeɛni, n tegnatin i ɣ-d-yusan, kul yiwen deg-neɣ iẓra iman-is, ruḥent-aɣ, nḍegger-itent. Ṣafi, am akken ad nettsuɣu, yettɣaḍ-aɣ lḥal, ma yella ajwur ur imarki ara lhadef, lbut, ur yesserbeḥ ara la iman-is, wala l'équipe-nni-ines, wala tamurt-is, yettɣaḍ-aɣ lḥal, ilaq daɣ ad aɣ-iɣiḍ lḥal, ma yella nekkni ur nfuṛes ara tudert-nneɣ. Yeɛni, tagnit, ma yella telha, ilaq ad tt-nfaṛes, ma yella diri-tt, ilaq ad tt-nfaṛes. Axaṭer tezmer ad tili nniqma d nniɛma fell-aneɣ, Sidi Lqazi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Atan tewwiḍ-tt-id swaswa, xaṭer ddunit akk d lemfarṣa. Ma d tagnit yelhan, ifuṛes-itt bnadem a lxir a rrbeḥ. Am ttaǧer-nni ikecmen ssuq, teɣli-as-d l'occasion, ad yaɣ u ad izzenz. Ad yaɣ s rrxa, u ad izzenz hat s leɣla, dɣa yerbeḥ. Ur ineddem ara, a s-yini ass-agi, lḥemdullah, yeɛni, teɣli-d l'occasion, rebḥeɣ deg-s. Ulamma yella d lexṣara i d-yusan, daɣ ilaq ad tt-ifaṛes. Bac ad yesɛu lajer, ad yesɛu lḥasanat, gar-as d Ṛebbi, gar-as d yiman-is, ad yazzem iman-is, ad iraǧeɛ iman-is, ṣafi, lmeɛna-is yerbeḥ di l'affaire, yerbeḥ. Ẓer kan tura, ixi qqaren imusnawen, ulamma teɣli-d lmuṣiba, ur ɛni axxam deg ssawleɣ, win akken iṣebren, yewwi lajer. Win akken ur neṣbir ara, yeqber. Ixi qqaren-ak lmut ma terza-d s axxam, tewwi win ɛzizen neɣ tin ɛzizen, wa yeṣber, wa yeqber. Win ay iṣebren, yesɛa lajer, xaṭer yumen s Ṛebbi, mṛeḥba s tikci n Ṛebbi, dɣa atan yerbeḥ. Isma tagnit-nni n leḥzen, ur tt-yeǧǧi ara ad tɛeddi. Ifuṛes-itt, yeṣber, yeswesɛa lxaṭer-is, mreḥba s tikci Ṛebbi, dayen, yesɛa lajer d ameqqran d idurar. U Ṛebbi di Leqran yenna-d: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Yettak ṣṣber i lɛebd iṣebren, yettak-as lajer mebla leḥsab, mačči d idurar, neɣ mačči ṭun, neɣ aqenṭar, neɣ sin iqenṭaren, Ṛebbi yenna-d mebla leḥsab. Ṣafi, atan yeprofiti tagnit-agi n leḥzen, yerbeḥ deg-s. Yexdem ttjara akked Ṛebbi, akked Ṛebbi subḥanu yerbeḥ. Ima tusa-tt-id daɣ tegnit yelhan, yallah, yerbeḥ, ad yesserbeḥ wiyaḍ. Tura di Remḍan-agi a Farida, llan yeɛni aṭas i ifurṣen tagnit-agi n Remḍan, mačči kan di ṭṭaɛat, tagi d ayen akk ẓerren medden. Taẓallit, Remḍan deg wass, deg yiḍ d taẓallit, d asebbeḥ, d ddikr, tigi akk lhant. D ṣilat ṛṛaḥim, di lɛebd ma yella ur ihmil ara idammen-is, iẓuran-is, imawlan-is, lejdud-is, xwal-is, leɛmum-is. Nekkni ass-agi nettidir aṭṭan d ameqqran. Am akken d-nenna tikkelt-nni iɛeddan, aṭṭan-agi n Corona yesɛa tifrat, ad yefru, ncallah, s laden n Ṛebbi. Walakin yella waṭṭan iɣelben aṭṭan-agi, yeɛni d ṣilat ṛṛaḥim-agi i igezmen, d cceḥna-agi i yeččuren ulawen, d lḥif-agi, yeɛni, i ttidiren yimdanen. Nuɣ-itt deg idammen. Deg idammen, d ayen qerriḥen. Daɣ, ayen nniḍen i ilaq daɣ ad t-ifaṛes bnadem, d lxir. Ṛebbi yenna-d: "وافعلوا الخير لعلكم تفلحون." Di surat Lḥeǧ, laya 77, ad d-iqqar abrid n rrbeḥ, abrid n nnaǧaḥ, abrid n rrbeḥ, n lferḥ, lɛebd ma yexdem lxir. Ula di Leqran, Ṛebbi ur d-yenni ara d acu d lxir ad nexdem, isemma-yas lxir. Kul yiwen anda t-iwelleh Ṛebbi. Wala tura ass-agi imdanen ttɛawanen imeɣban, am akken d-nenna tikkelt-nni iɛeddan, Allah ibarek, wwin lxir s ixxamen imeɣban, ar tuǧǧal, s igujilen, yewweḍ-iten s axxam, bla leɛtab. Wigad agi ad sen-ibarek Ṛebbi, akken sferḥen imeɣban, akken sferḥen igellilen, tuǧǧal d igujilen, ad ten-issefreḥ Ṛebbi, u ad sen-yefk Ṛebbi lbaraka di tezmert-nsen, di lerẓaq-nsen, di tudert-nsen. Ahat lajer meqqer akter n wayen yexdem i tnefsit-is. Ma yessifsus ɣef wayeḍ. Ɣef wiyaḍ, d tidet, tagi qqaren-as lɛibada anda nnfeɛ-ines, lfayda-s tewweḍ ar wiyaḍ. Xaṭer yiwen ma yella yuẓam, yenfeɛ iman-is. Yenfeɛ iman-is, u d ayen yelhan. Yeẓẓul, yenfeɛ iman-is. Ma iruḥ iḥuǧǧ-d, yenfeɛ iman-is. Walakin ma yella iɛawen imeɣban, iɛawen imuḍan, ass-agi tura, lehlak n wass-a yewɛer, mačči d ayen isehlen. Ad d-yefk Ṛebbi ccfa akk i yimuḍan merra. Ncallah. Allah ɣaleb, aṭas n yemdanen tessnem-ten, nessen-iten, s tezmert-nsen, a lxir a rrbeḥ, alma knan atan di sbiṭar. Wa yemmut, llan wigad yemmuten ass-nni aneggaru n Ceɛban, ass amezwaru n Remḍan, deg wussan-agi, ttmettaten medden. Ṣafi ur neẓri ara. Nenna-d, d ayen teẓram yakk, aṭas i yuẓamen Remḍan aseggas iɛeddan, ilindi yid-neɣ, aseggas-a ulac-iten. Wigad yebdan Remḍan-agi, bdan ttuẓumen, llan wigad yemmuten. Ur nhedder ɣef lmut-agi deg iberdan, rrebrab-agi deg iberdan, yerna ɣas iqwa fell-as wawal, yettuɣal-d wawal lebda, walakin mazal aɣbel-agi meqqer, mazal meqqer, icebba Rebbi aṭas n yemdanen, mi kecmen abrid lgudru, l'autoroute, qqaren-as laksidat teɛna wiyaḍ, texḍa-ten nitni. D ayen imi mazal tazzla-nni, mazal tuffɣa n leɛqel-nni, mazal-itt s wazal. Ṣafi, ma yella yiwen ur yebɣi ara ad ibeddel si daxel-is, s lqanaɛa-ines, s wul-is yeṣfan, d lmuḥal ad ibeddel. Hḍer neɣ qqim, xdem-as lqanun, neɣ ɛaqeb-it, neɣ kkes-as lpirmi, neɣ ur ẓriɣ ara amek aprusi. Mu yessin ara lqima n leqder. Mu yessin ara lqima n leqder. D amdan, d ttawil zdat-s, ayen i yekseb gar ifassen-is, lqanun n tnehhart, lqanun n tudert akka s umata. Mu yessin ara lqima n leqder. Ma yella ur iquder ara tarwiḥt n yemdanen, ur iquder ara abrid, ur iquder ara, xaṭer ma yiwen ixdem iquder ara ṭumubil-nni s-yefka Rebbi, netta wayeḍ ur tt-yesɛi ara. Barakallahu fik, netta yessaweḍ-it Rebbi, yekseb ṭumubil, tleḥḥu. Tudert-is attan teshel ɣef wiyaḍ. Yeɛni, ayɣer ur d-iqqar lḥemdullah, nekk sɛiɣ ṭumubil, ad ḥadreɣ lerwaḥ n wiyaḍ, yerna ma yella yexdem laksida, ur iḍurr ara kan winna. Lexbar-nni yeffɣen ar twacult-is, ttrajun ad d-innejmaɛ, yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ-iten-id tebrat belli atan di sbiṭar, ur ɛni axxam d yessawleɣ. Mbeɛd lǧiran-is, leḥbab-is, akk ad tetthewwel. Nekkni akk mi ara nsel di ṛṛadyu neɣ ad nsel anda nezdeɣ belli atan leflan yexdem laksida, yeɛni tejreḥ akk ddunit merra, d ayen qerriḥen s waṭas. Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Melmi yebɣa bnadem ad ibeddel, ad ibeddel, mebla ccek. Xaṭer lebɣi-s deg ufus-is, a win ibɣan ad tṣeggem, ad izwir deg yiman-is. Ma yella kul yiwen deg-neɣ ad ixdem leḥsab-agi, ad izwir deg yiman-is, ad nezwir deg yiman-nneɣ, ad tbeddel ddunit-nneɣ, u Ṛebbi ad aɣ-ibeddel tagnit-nneɣ s ayen yelhan. Ṣafi tura, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal, ddunit akk tudert-nneɣ d lemfarṣa. Ilaq ad nfaṛes tignatin yelhan deg wayen yelhan, d ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanu, am ussan-agi ɛzizen ɣlayen d ussan n Remḍan, d Leqran, d asebbaḥ, mačči kan i wala ma yeɣra Leqran, llan wigad akken kuzima ad ɣreɣ, neɣ allen-iw ur ttwalint ara, neɣ llan ttawilat, ad isel s ṛṛadyu, ad isel s uportable, llan ttawilat, Allah ibarek, les applications akk i ssnen medden, ma ca Allah, ad idker Ṛebbi s yiles-is, s wul-is, subḥan Allah, lḥemdullah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ayen i yessen kan ad t-id-yini, ad idker Ṛebbi s wul-is, s yiles-is, Ṛebbi ad s-yefk lxir d ameqqran. Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: يا أيها الذين آمنوا, yettmeslay i lmumnin, yenna-yasen: اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Ṣafi, ayɣer semman lɛibada-agi n ddikr lɛibada fessusen, xaṭer ur teḥwaǧ ara luḍu, ur teḥwaǧ ara ibeddi, ur teḥwaǧ ara rrukuɛ, ur teḥwaǧ ara anda yella bnadem ad idker Ṛebbi. Ama daxel lkar, ama ileḥḥu f uḍar, ama akken i yella, ama tinegnit, ama ibedd, ama yeqqim, ama, Ṛebbi yenna-d: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. Yiwen ma yella yettxemmim kan deg wayen d-ixleq Ṛebbi subḥanu, deg yigenwan, deg idurar, di ledyur, di lebḥur, yettweḥḥid Ṛebbi, tagi d lɛibada min lɛibadat, yettweḥḥid Ṛebbi, lxir a rrbeḥ. Ṣafi, awal-iw aneggaru ay atmaten, a tiyessetmatin, tudert-nneɣ ilaq ad tt-nfaṛes. Mi d-usant tegnatin issefraḥen, ad tent-nfaṛes. Mi usant-d tiyaḍ, daɣen mreḥba yes-sent, lɛeslama-nsent, ad tent-nfaṛes bac ad nesɛu lajer. Xaṭer lajer i yellan dinna akter. Xaṭer ma d ayen qerriḥen i d-yusan, amdan ifuṛes lqerḥ-nni s liman, s ṭṭaɛa n Ṛebbi, s mreḥba s tikci n Ṛebbi, akka ara d-yini seg wul zeddigen yeṣfan, ad as-yefk Ṛebbi lajer biɣayri ḥisab. D ayen mi d-yenna: وبشر الصابرين. Ṛebbi yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, sefreḥ-iten. Nekkni gar-aneɣ, ma d-yas yiwen ad yessefreḥ wayeḍ, amdan s amdan, ad yessefreḥ. Ad s-yini: "Wellah, ass-agi wwiɣ-ak-d lexbar yessefraḥen", dɣa ad yefreḥ. Wagi d amdan s amdan. I ma yella d win i ɣ-d-ixelqen, i s-yennan i nnbi-is ucbiḥ, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad s-iqqar: "Ssefreḥ, وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Tura, aytmaten, tiyessetmatin, wagi d asmekti. Ṛebbi yenna-d: "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Ncallah ad nili seg wigad yettfaraṣen tudert-nsen, tudert-nneɣ merra, s wayen yelhan. Yerna, ma tsemḥeḍ-iyi, a Docteur Bouizri, deg wayen i d-icudden akka ɣef ṣṣber, ɣef nniqma ma yefka-tt-id Ṛebbi. Yeɛni ṣṣber-agi, mebla ccek, ahat ad tafeḍ bnadem yeffeɣ-it leɛqel. Sinna mi i iɛedda lweqt ad yaf taɣawsa am akken ixlef-as-tt-id Ṛebbi. Netta dinna ad as-ndama, ad yini d akken Ṛebbi yefka-yi-d lebla, di taggara yufa d akken Ṛebbi sebḥanu yesbeɛd-as ayen n dir, i wakken ad s-d-yefk ayen yelhan, ayen yifen, yeɛni ayen i d as-d-yusan yakan. Awal-agi d-tenniḍ, yeɛni s wazal-is, a Farida, axaṭer wagi d lmizan, d lmizan n tcerɛit ayen d-tenniḍ akka. Ayɣer bnadem ilaq ad yesɛu ttiqa di Ṛebbi? Teqqar-as حسن الظن بالله. ظن بالله. Xaṭer ur ilaq ara, qqaren zik, lɛebd yettḥebbir, Ṛebbi yettḍebbir. Ṛebbi yettḍebbir. Ṣafi, ad neǧǧ aḍebber i Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi ma yefka-yak-d taɣawsa telha neɣ di yal taɣawsa yesɛa lḥikma. Tesɛa lḥikma, deg-s lxir. Deg-s lxir, lxir-agi, imma neẓra-t neɣ ur t-neẓri wara. Yezmer ad d-tiniḍ a Farida, Ṛebbi subḥanahu yefka-d tamecṭuḥt, yeɛni iqerriḥen, xaṭer issebɛed tameqqrant. Ixi qqaren akka wala kter. Yessebɛed tin akkenni tameqqrant-nni, Ṛebbi subḥanahu yessebɛed-itt. Iserreḥ-d kan i tmecṭuḥt-nni. Ṣafi bnadem ma yeqbel, yerḍa, Ṛebbi subḥanahu falahu rriḍa. Ṛebbi ad irḍu fell-as, u ad as-yefk lxir, u ad as-yefk lajer d ameqqran. Xaṭer yessebɛed fell-as ayen qerriḥen d ameqqran. Ur neẓri anda yella lxir. Tikwal akken qerḥent i nefɛent. Tagi akka d-tiniḍ Ṛebbi subḥanahu s yismawen-is ɛzizen, isem-is Lḥakim. Ḥakim. إن الله كان عليما حكيما. Kulci yeẓra-t, kulci yeḥṣa-t, yesɛa lḥikma, قدر الله وما شاء فعل. Mreḥba s tikci Ṛebbi, d acu lɛebd ad iḥebber, ad iḥezzeb, ad yexdem acu ilaq ad t-yexdem, walakin deg wul-is ad yili zeddi, yeṣfa, yumen belli Ṛebbi subḥanahu ayen i d-yefka deg-s lxir. Ma iqubel-it bnadem s wudem-agi yelhan, Ṛebbi ad as-yefk lajer, ayen ur yedmi ara, di ddunit ad t-yessefreḥ, u lferḥ ameqqran yettraǧu-t deg uxxam n leqrar. Tanemmirt i Muḥemmed, ad ɣ-d-ismektan: عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Muḥemmed, ad k-iḥrez Ṛebbi, ken-yefk Ṛebbi lxir u ntixir, ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Ncallah. Ad k-id-inin Ṛebbi d tidet, yenna-d: عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ken-ibarek Ṛebbi, Ṛebbi subḥanahu i yeẓran. Ṣaḥḥit, Docteur Bouizri. Akka ɣef ufares n tegnatin, Remḍan ad t-nfares. Anɛam. Di lxir ala dɣa. Docteur Bouizri, nebɣa kan nuṭem'in. Imi tefhem taɛrabt, Batul, ad ɣ-d-tesmeḥsis, ẓriɣ, lawan-agi. Ad as-nini d akken lmisaj-ines yewweḍ. Ncallah ad as-terreḍ, ad d-telhiḍ yis. Ncallah. Dɣa ssawleɣ-as qbel ad tebdu tedwilt. Anɛam. Yeṣṣuni ɣer ɣur-s, ahat ur tfaq ara. Mbeɛd mi d-iḥḍer ad tebdu tedwilt, yeɛni d aɣ-tessawel-d. Akka, tadwilt nella tebda. En direct. Ncallah Batul, نتواصل معك إن شاء الله بعد الحصة مباشرة. كوني في الموعد. Ṣaḥḥit, akka a Batul, ili-d, ihi Docteur Bouizri s deffir n tedwilt. Ad neṭṭef Sliman. Lɛeslama-k a Sliman. Seg wasif asemmaḍ, lɛeslama-k. Ad ken-iḥrez Ṛebbi. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥa lfaḍur-ik. Ṣaḥḥit a Sliman. Deg Izzayriyen akk lislam anda ma llan. Ad k-ihenni Ṛebbi, amin ajmaɛin, بارك الله فيك. Ça va, docteur? Ad k-ihenni Ṛebbi a gma-tneɣ Sliman, lɛeslama-k. Bɣiɣ kan ad k-sseqsiɣ ɣef lfedya-agi kan, lexlaṣ-agi kan n Remḍan, ma yella walbeɛḍ yella yebɣa, yečča-t lmeɛna s leɛḍar. Amek i ilaq ad t-isellek, xaṭer yella beɛḍ i d aɣ-d-yennan. Yeɛni mačči d nekkini. Bac akkenni ad t-yeqḍu, yettusemma yiwen yenna-yak ilaq ad teqḍu, ad txellṣeḍ fell-as, mačči ad ten-tefkeḍ i yiwen. Nniɣ-as i ma yiwen-agi kana yesɛa iɛeggalen s waṭas meɛdur, ma ilaq ad sen-fkeɣ irkelli neɣ ilaq ad ten-tferqeḍ, netta yenna-yak ilaq ad ten-tferqeḍ. Nekk nniɣ-as amek, lɛebd yesɛan arraw-is meɛdur mliḥ mliḥ. Yeɛni ur ẓriɣ ara d acu. Ad tesleḍ i tririt a Sliman. A docteur. Tfehmeḍ-iyi tura asteqsi. Asteqsi, ad tesleḍ i tririt a gma Sliman, asteqsi iban, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iḥrez Ṛebbi. Tanemmirt, Sliman, ad neṭṭfet Ccix Ɛmer. Lɛeslama, Ccix Ɛmer. Allah yesselmek. Ṣaḥḥa lfaṭur-ik. Msa lxir a Farida, msa lxir. Lɛeslama. Ṣaḥḥa lfaṭur. Msa lxir. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, mreḥba yes-wen, u lɛeslama-nwen, ar uɛezzer d yid-neɣ dagi deg yiḍ. Lɛeslama-k ula d keččini. Ccix Ɛmer, lɛeslama-k. Allah yesselmek, ihi, ad nruḥ kan ar usentel n wass-agi srid akken qqaren akken, a ccix, netta ara yesɛu yiwen inebgi. Yettili deg liqliq, akken yebɣu yili deg uxxam-is, ussan iɛeddan, Mi asmi ara d-yas inebgi, ilaq ad tili taḍsa, ad tili lehcaca, ad yili uqeṣṣer, ad yili anḍif inebgi-nni akken itlaq lḥal, wa d-ters tagmat deg uxxam, wa d-ters lɛadala deg uxxam, ilmend n unebgi-nni akken ur t-nettḥeccim ara, akken ur t-nettɣeyyir ara. Anɛam. Ihi, nekkni ass-a ad nfares tagnit, inebgi-agi d-yusan akka ar ɣur-neɣ, wagi d taxatemt n Remḍan, wagi d ccehr Remḍan. Madam yerza-d ar ɣur-neɣ, ilaq ad nili d aytmaten, ilaq ad neddukel, akken i d-yusa akken inebgi-nni ar ɣur-neɣ neddukel, nuɣal am akken d yiwen lɛebd, yusa-d inebgi-agi ar ɣur-neɣ ass-a tura, ar l'umma l-islamiyya akk i tejmaɛ, iswa d aqbayli, neɣ d aɛrab, neɣ d amẓabi, neɣ d inebgi, yusa-d akk i l'umma l-islamiyya, ilaq ad d-yaf ssurur, ad d-yaf lbehǧa deg gar-aneɣ, ad d-yaf tadukli, ad d-yaf d netta i wakken ara yeqqim d dders, aɣ-isnam d dders ccehr kamel ad yettili d inebgi-nneɣ, wa nennam ttrebga-nni, wa netbeɛ ttrebga-nni, ad neqqim akken, axaṭer ilaq a ccix, nekkni aql-aɣ tura, madam deg ccehr lɛibada i nella, ilaq ad neɛmer le vide-agi-nneɣ i nesɛa akka, mi ara d-nekker ass kamel, alma d yudan lmeɣreb, ilaq ad t-neɛmer, s wacu ad t-neɛmer? Ad t-neɛmer s wayen lɛali, ad t-neɛmer s lɛibada, ad t-neɛmer s nnahya ɛani lmunkar, ad t-neɛmer s ṣilatu ṛṛaḥim, ilaq ad nsaweḍ lerḥam ar yigad yefka lḥal, wa d-yeḥnin wulawen-nneɣ f umeɣbun, xaṭer mi ara teqqim ccehr kamel, ass kamel ur tettetteḍ ara, ilaq dinna ad d-temmektiḍ dders, ad d-temmektiḍ, ad s-tiniḍ nekk ass-agi qqimeɣ ccehr, ass kamel ur ččiɣ ara, lluẓeɣ, i yigad yettɣiman ɛam kamel ur tetten ara, ttlaẓen msakit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛmer. Ad tṣeddqeḍ, wa tmuddeḍ, wa d-iniɣ daɣen, win qiyam llil-agi, mačči ɣas d taẓallit kan qiyam llil. Yella qiyam llil s lɛibada nniḍen, akken tura kan weltma-tneɣ Farida terza-d ar ɣur-neɣ ar umenṭaf wis sin deg yiḍ, teǧǧa axxam-is, teǧǧa tawacult-is, teǧǧa arraw-is, akken Ccix Buyezri daɣen yerza-d ar ɣur-neɣ deg yiḍ, ineɛtab-d, balak yeǧǧa tilufa-ines, yeǧǧa axxam-is, yeǧǧa akkit. Atan aql-iken-id yid-neɣ, aql-iken-id deg qiyam llil i tellam ayen tura. Tura aql-iken-id deg qiyam llil, aql-iken-id qiyam llil, axaṭer yiwen ma yella yeqqam llil yiwen weḥd-s kan iman-is, kunwi akken teqqam qiyam llil, atan acḥal deg imsebliden i d-yettmuddun. Ṣaḥḥit, Ccix Ɛmer. Ad wen-d-nini tanemmirt-nwen. Tanemmirt ula d keččini. Sin isteqsiyen a ccix. Ma ulac aɣilif, ayen yeɛnan ayen at laylet ccek. Tura nekkni atan nettɛassa laylet ccek, yella yiwen d aɛzaybi, yaltara yezdeɣ weḥd-s, ur yesɛi wara tilifun, ur yesɛi wara ṛṛadyu, yeṭṭes, ur yeẓri wara ma d Remḍan neɣ xaṭi. Mi asmi d-yekker ṣṣbeḥ, yekker-d f lǧiha n 8 neɣ 9, imi yuli ar taddart, neɣ, par exemple, udren-d at taddart ar dinna, ar leɛzib-nni anda yezdeɣ akken, wwin-as s lexbar belli d Remḍan, atan ad yetmessek, yalla tara ma yeǧǧuz ad iɛiwed i wass-nni, axaṭer ur yexdim ara nniya uqbel lfaǧer. Ma yeǧǧuz ad iɛiwed i wass-nni, neɣ ad yeqqim ur yettɛawad ara, ad yetmessek, walakin yalla tara ad iɛiwed i wass-nni, neɣ ur yettɛawad ara. Asteqsi wis sin a ccix, ayen yeɛnan ɛlamat lbuluɣ, f ayen yeɛnan Ramaḍan, yalla tara ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d aqcic, ama d taqcict, ur d-ḍhirent ara ɛlamat lbuluɣ f teqcict-nni neɣ f teqcict-nni, ulac, ur d-ḍhirent ara ɛlamat lbuluɣ, acḥal n leɛmer i s ara ykumasi Remḍan? Wigi d isteqsiyen-inu a ccix. Nɛam. Ṣaḥḥit a Ccix Ɛmer. Slama, fi laman llah. Tanemmirt, ad tesleḍ i tririt di ṛṛadyu. Ad neṭṭef Saɛid si Tubiret. Saɛid? Allo, مساء الخير عليكم، صحة فطوركم. Ṣaḥḥa fṭurkum, lɛeslama-k a gma. Semḥeɣ, Saɛid, terǧiḍ aṭas. Ncallah, yal yiwen ad yessiwlen, ad yefk srid isteqsiyen-ines neɣ ṛṛay-is. Mreḥba, lɛeslama-k. Ssawalen. Awal ar ɣur-k a Saɛid. Tanemmirt fell-awen f usuji-agi d-tiwim, yeɛni bɣiɣ ad d-fkeɣ ssual yeɛna ki ccɣel lxir d ccer. A duktur, yeɛni sliɣ i yiwet n temsalt, ki ccɣel Ifriqiyen, atmaten-nneɣ Ifriqiyen la d-ikecmen ɣer daki. Mbeɛd, la ssexdamen s 10000 i wass. Yeɛni, msakit lluẓen, nḥafen, kullec. Ad t-yesseknu akka, ad ixdem di lbir, neɣ ad iɣiz targa, neɣ ur ẓriɣ ara. Iba, asmi la t-ixelleṣ, ad s-yini ad k-ḥasbeɣ 100 dinar i wass. Yeɛni, acu yenna ccṛeɛ deg wayagi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma Saɛid. Yeɛni, asteqsi s wazal-is, barakallahu fik. Ihi, ad k-wen-d-iniɣ ṣṣeḥḥa ṣṣḥur-nwen, ṣṣeḥḥa Remḍan. Ad k-ihenni Rebbi, ad k-ihenni Rebbi. Ṣaḥit a Saɛid, ruḥ di lehna. Si d-awḍen isawalen, ad d-rreḍ ɣef Sliman. Ih, maɛlic, nezwir di gma-tneɣ Sliman. Gma-tneɣ, tamezwarut n lfidya, yeɛni, aql akked lfidya 50 idinaren. Wagi, d tagi akk i meẓẓiyen, yeɛni, 50 idinaren. Tagi, ɛla ḥsab ḍḍuruf-agi deg nettidir tura, 50 idinaren, tuǧzi. Tagi d lḥedd ladna, yagi, lminimum, d wa. Ma yella yiwen yesɛa tazmert ad yessufeɣ 100 idinaren mkul ass, yeɛni 10000, neɣ ma yezmer akter, 15000 i wass, neɣ 20000 i wass, ɛla ḥsab tazmert-is, akken yessefreḥ igellilen, ad t-yessefreḥ Rebbi. Hata, walakin ma yella yessufeɣ 50 dinaren f wass, d lxir a rrbeḥ, ma ca Allah. Yeggra-d, yebɣa ad tent-yessufeɣ imma mi yebda kan Remḍan, neɣ i tlemmast n Remḍan, neɣ alamma d taggara n Remḍan, neɣ ula mbeɛd Remḍan. Mačči d ayen ara ifaten, bac ad d-yefdu ussan-nni i yečča, xaṭer yesɛa leɛder. D amuḍin, umi qqaren amraḍ-agi lmuzmina, wigad-agi lehlakat-agi, aṭṭan n lebda. Aṭṭan n lebda, neɣ win meqqren di leɛmer dayen ur yezmir ara ad yuẓum. Walakin ma yella yiwen iruḥ-as leɛqel-is, xaṭer llan isteqsiyen, Farid, isteqsiyen akka, yiwen iruḥ-as wallaɣ-is, yeɛni yesleb, iruḥ-as leɛqel. Iruḥ-as leɛqel, dayen. Winna ur yesɛi ara lfidya. Ur yettwaḥasab ara. Ayɣer? Xaṭer d leɛqel, di lfiqh, tella yiwet n lqaɛida, ad tt-nissin, العقل مناط التكليف. Tlata imeslayen. Yeɛni ma yella wallaɣ, yella leɛqel, bnadem ad yettwakellef, ad t-ikellef Rebbi subḥanu s lɛibadat. Walakin ma ulac leɛqel, dayen. رفع عليه القلم. رفع عليه القلم، رفع عنه القلم, ur yettwalas ara, ur yettwaḥasab ara. Hata. Safi, wigad-agi yesɛan leɛder, ččan Remḍan, ad ssufɣen, ad fdun Remḍan-nsen, wa ad ṣeddqen fell-as, u am akken d-nenna tikkelt-nni iɛeddan, ur ilaq ara ad ḥeznen, ur ilaq ara ad ten-iɣaḍ lḥal. Rebbi subḥanu yettak-asen lajer mebla ḥudud, mebla ḥudud, ayɣer? Axaṭer d Rebbi subḥanu, yenna-d: "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها". Akka, tura ad nuɣal, akka d-nniḍ yiwen ma t-yefk i twacult yesɛan iɛeggalen. Yiwen yeḥwaǧ d ameɣbun, d igellil, yesɛa tawacult, yesɛa arraw-is, yesɛa yemma-s, yesɛa tameṭṭut-is, yeɛni akken ttidiren, ma tefkiḍ-as lfidya-agi akk i netta, yeǧuz. Ma yufa bnadem ad tt-yefreq f yemdanen, akken i xir. Ma yella yufa tawacult d igellilen s iɛeggalen-is, efk-itt i twacult-nni. Ur tesɛi ara ccerṭ, ur tesɛi ara, mačči ccerṭ ilaq ad tettnadiḍ kul, c'est-à-dire tawacult ad tefkeḍ i yiwen, tawacult i yiwen, xaṭi. Ḥala takeffart neɣ lḥint. Tinna, ma yella d lḥint, lkeffarat lyamin, yiwen yeggul yeḥnet, ilaq 10. Dinna ilaq 10. 10 n yemdanen, ma tawacult-nni tesɛa sebɛa, ṣafi, ad yefk i twacult-nni sebɛa, yettwalas i tlata, ilaq-as ad ten-iwali anda nniḍen. Ma yella d takeffart nniḍen n 60 igellilen, ilaq 60. Mi di tagi n lfidya-agi n Remḍan, xaṭi. Tessneḍ tawacult, efk-asen i twacult-nni, u ssalam, d aya. Wayeḍ ad yefk i twacult nniḍen, wayeḍ i twacult nniḍen. Ɣas tawacult-nni iḥwaǧen, fkan-as-d wiyaḍ tlata, rebɛa medden, ncallah d lxir i yernan fell-asen, d aya kan. Lɣaci ḥwaǧen, ulajer yella, d aya kan, ur ttarra iman-ik. Am akka d-nniḍ a gma Sliman, tawacult-nni, bab-is meɛdur, ur yezmir ara, tɛawneḍ, tefkiḍ-as lfidya-agi, mebla ma tnudaḍ ɣef wiyaḍ, efk-itt akk i twacult-agi, d ayen iǧuzen, u ddemma-inek ad tili zeddiget gar-ak d Ṛebbi subḥanu. Hata. Ncallah, ma llan a Muḥemmed isawalen, ad ten-id-neṭṭef, mulac, ad nɛeddi s asiwel n Ccix Ɛmer. Ccix Ɛmer, gma-tneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tenniḍ-d awal d inebgi, d tidet, inebgi yettufaras, yettufaras, d inebgi lḥerma, yerza-d fell-aneɣ, d aggur Remḍan. Acḥal tura nuẓam akken a Farida? Ass-agi 8 ayyam. 8 ayyam, Allah ibarek. Ṣafi, mazal 22 yum, u mazal ara aṭas. Daɣ ilaq ad nfares Remḍan, nfares Remḍan. Yeɛjeb-iyi wagi i d-yenna Ccix Ɛmer. Ass iɛeddan, ma ur t-nfares ara, yettuɣaḍ. Yettuɣaḍ, yettuɣaḍ. Daɣen nettuɣaḍ nekkni. Nettuɣaḍ nekkni. Walakin mi d-yenna inebgi, d tidet, inebgi mi ara d-yerzu, yakk tawacult, Allah ibarek, tmobilizi yakk. Wa yezzizday, wa yeqḍa-d, wa ihegga-d, wa akka, wa inawel-d, kkren akk. Ad d-tban akk lxir, rrbeḥ, lɛeslama, mreḥba, nnecraḥen yakk, ferḥen yakk. Ula ma acu lxilaf i yellan akka gar-asen ur d-yettban ara. Inebgi-nni ad iwali, ad s-yini lḥemdullah, temlal tasa d wi tirew, myeɛqalen akk d atmaten, tiyessetmatin, lxir rrbeḥ. Netta waha Rebbi, a waha Rebbi, a waha Rebbi, akka i ilaq ad tili tudert-nneɣ. D ayen igerrzen. Ma ur d-nelhi ara yis, mi iruḥ ad nendem. Mi iruḥ ad d-tegri nndama. Mi iruḥ ad d-tegri nndama. Daɣ mi d-yenna aɛemmer, ilaq ad nɛemmer, axaṭer aɛwin-nni ma nhegga-t, d win ara ɣ-inefɛen ama di ddunit ama di laxert. Ma d isteqsiyen, asteqsi amezwaru, li ttcekken i tenniḍ, gma-tneɣ Ccix Ɛmer, ccṛeɛ-nneɣ ḥnin, igerrez, d liser kan i yellan deg-s. Win akkenni ur yewwiḍ ara lexbar, ila tcekk, izdeɣ weḥd-s di lexla neɣ anda yella, almi d-ikker ṣṣbeḥ, almi iruḥ ar taddart, yufa-ten uẓamen, netta yumsik. Ilaq ad iqader, s-yefk lḥurma i Remḍan, ur ilaq ara ad yečč. Ɣas ur ixdim ara nniya, ad ikemmel yumsik, ur itett ara alamma d lmeɣreb am netta medden, walakin mi ifuk Remḍan di lehna, ad yeɣrem yiwen wass kan. Ass-nni kan i d-as-iruḥen, yiwen wass kan, d aya. Hata. Ma yella aseqsi wis sin, mi yewweḍ 12 n sna, 13 n sna, d tagi d leɛmer deg agrud, yeɛni ad yebdu ad yettuẓum ayen umi yezmer, ma ifukk-it akk, Allah ibarek, meqqar, mulac ad yuẓum ayen umi yezmer. Uqbel ad tɛeddiḍ, semḥ-iyi, asteqsi wis sin, ad neṭṭef Ɛelǧiya. Ɛelǧiya, lɛeslama. Si Tubiret. مساء الخير عليكم. Xir lɛafiya, lɛeslama. Lɛeslama. صحة فطوركم، صحة رمضانكم أكل. Ṣaḥa lefṭur-im ula d kemmini. Anɛam a Ɛelǧiya. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, Ccix Buyezri. Anɛam. Ma ilaq akkagi, ma tusemma, ma ttẓallaɣ akkagi, neɣ nnafila, neɣ lefjer, neɣ ccafeɛ d lewter, rnuɣ-d akka ṣṣalat Ibrahim, tusemma, kan, xedmeɣ kan taḥiyat lillah kan. Di taḥiyat, ma d-rnu ṣṣalat Ibrahimiya, akka. Tusemma nnafila tagi n ttarawiḥ, mbeɛd neɣ lefjer, neɣ ccafeɛ d lewter, anti d-rnuɣ, neɣ d lferḍ kan. Ad tesleḍ i tririt. Akka, tina daɣen, ad d-iniɣ ma nṣubb akka, ad d-iniɣ akka, gma lḥaṣil, nettemlili-d iberkan-nni, tilawin d arrac d irgazen. Ad d-ḥḍer akken, ad smudden iman-nsen akka, ma yeǧǧuz akka, ad sen-teḥkuḍ akka, qqaren-ak zeɛma ula d hna, ad tihni s weḥd-nni, ma kullec. Tin ma ula d imun, tasa normal. Tenna-k ifriqiyen-nni i d-iṣruḥen. Ssuturen ma yella yeǧǧuz ad sen-tefkeḍ neɣ ala. D wagi d aseqsi-inem wis sin a Ɛelǧiya? D wagina. Ṣaḥḥit. Kul ɛam Rebbi. Ṣaḥḥit, ruḥ di lehna. Slama, fi laman. Tanemmirt, ad neṭṭfet Dehbiya si Micli, lɛeslama. Azul fell-awen. Azul. Ṣaḥḥa lfaḍur-nwen. Ṣaḥḥa lfaḍur-im ula d kemm. Sinaɣ kan i Buyezri. Buyezri, sinaɣ ṣaḥḥa lfaḍur-ik. Ṣaḥḥa lfaḍur-im ula d kemm, yeɛṭikem ṣṣaḥḥa, yakk i kemm. Ḥseb ma tzemreḍ ad tefkeḍ lfeḍra tura, qbel, yeɛni, akka, ad fkeɣ lfeḍra tura, ma meḥsub ma teǧǧuz. Yeɛni ad tessufɣeḍ lfeḍra tura, qbel ad ifuk Remḍan, akka? Akka, ṣaḥḥit. Ad tesleḍ i tririt, a weltma. Tanemmirt a Dehbiya. Ruḥ di lehna. Ad tkemmleḍ, neɣ ad tuɣaleḍ alamma Ccix Ɛmer? Ccix Ɛmer, d ayen sin isteqsiyen, fell-asen i sin. Saɛid, tura donc, i d-yefkan sin isteqsiyen, si Tubiret. Yenna-d atmaten-nneɣ-agi ifriqiyen i yellan issexdamen medden s 10000, akka d-yenna, ad t-yawi ad iɣiz lbir, neɣ ad ixeddem di tebḥirt, neɣ ad irfed aẓru, neɣ tabrikt, neɣ di lebni, neɣ anda t-yessexdam. Yettak-as kan 100 idinaren, yeɛni 10000 i wass. Ay atmaten, a tiyessetmatin, amdan yesɛa ddnub. Tidi. Tidi-s ur ilaq ara ad tt-yečč bnadem, tidi uxeddam. Tewɛer tidi uxeddam. Tewɛer aṭas. Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم yenna-d: "وإذا كلفتموهم فأعينوهم." Ad nḥader mliḥ tidi uxeddam. Yenna-d ur ilaq ara ad nesteɣel, yeɛni, ḍḍeɛf n yemdanen. Ma nwala yiwen yeḍɛef, meskin yusa-d ar tmurt-nneɣ, ur yesɛi imawlan, ur yesɛi adrum, ur yesɛi wara icetkin fell-as, ṣafi, yesɛa tazmert-is, tazmert-nni-ines ifka-tt-id s nniya, mbeɛd nekkni ad t-nesteɣel, neẓra ulac anda ara yecetki, Allah ɣaleb fell-as. Netta Allah ɣaleb fell-as, ad yexdem, walukan s walefrak, walukan s 10000, ayen i yufa, ur ilaq ara. U daɣ lḥadit wayeḍ acu d-yenna? Yenna-d: "أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه." Efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-is. Tidi uxeddam tewɛer, tewɛer mliḥ, mačči d ayen isehlen. Efk-as i uxeddam lḥeqq-is, lḥeqq-is, c'est-à-dire ma yella d win issnen izerfan-is, akin ay d-tefkeḍ 200000 neɣ 300000 neɣ 400000 i wass, winna yezmer ad iddifandi f yiman-is. Wayeḍ meskin, yallah, efk-as kan 10000, ur izmir ad icetki, ulamma yerra-d nnehta kan meskin, gar-as d Rebbi, gar-as win t-id-ixelqen. Yerna win yessnen lxir i yessnen lajer, wigi yessexdamen wigi iḍeɛfen. Iḍeɛfen. Akken neqqar, mačči d tirmisin-nneɣ, lameɛna win yessexdamen abɛaḍ, win yettnadin ɣef lajer, yelha ad yernu ad t-ikaber. Ilaq ad t-ikaber, ilaq ad t-iɛiwen, ilaq ad s-yernu s zzyada ma yufa, ad t-issefreḥ. Xaṭer atan d aɣrib. Ayɣer aɣrib di tcerɛit? Ibn ssabil. Ulamma d amerkanti di tmurt-is, ma yeṭṭef-it-id lḥal ar tmurt-nneɣ, ilaq ad neḥrez lḥurma-ines. Yesɛa amur-is di leɛcur, di zzakat. Ad tafeḍ di laya tis 60 di surat Ttawba, Rebbi yenna-d: "إنما الصدقات", yeɛni الزكوات للفقراء والمساكين والعاملين عليها, almi d-yewweḍ yenna-d: "وابن السبيل", amsebrid-nni, winna yesɛa amur-is di leɛcur. Ayɣer? Bac ad iɛic s lkarama-ines, s lqima-ines, s lḥurma-ines, xaṭer d amdan. Amdan yesɛa lḥurma. Wama wagi d axeddam, ak-qqaren kan ad xedmeɣ, ad iɣiz lbir, neɣ ad ixdem di tebḥirt, ya ɛǧaba, ayɣer yiwen ad isteɣel lḥala-ines, imi yeḍɛef, ad s-yefk kan 10000, yerna ad s-yini susem, d ayagi i d-iṣaḥen. Wellah ma yelha, aɛṭik ṣṣaḥa a Saɛid a gma i d-tefkiḍ asteqsi-agi, xaṭer d awelleh bac nekkni wa d-ismekti wa, ur ilaq ara lbaṭel-agi, ur yelhi wara. Nessirim ad d-yas yiwen wass ad tgerrez akk tudert n yemdanen, xaṭer tura d lḥif i ten-id-yewwin, d lḥif i ten-id-yewwin. Awah a Rebbi, ilaq ad tili lemḥadra. Ad tili lemḥadra, ilaq ad nḥader, wa nesseḥbiber f tidi uxeddam. Tidi uxeddam tewɛer. Xaṭer ma ulac win akkenni mu yemmečč lḥeqq-is, ad t-yawi di laxert. Di laxert ad d-yas ar win i t-isxedmen di ddunit, ad s-yini teččiḍ lḥeqq-iw di ddunit. Ad t-yawi d lḥasanat. Lmeɛna-is, leɛtab n wemdan-nni di ddunit, ṭṭaɛa-ines, taẓallit-is, akk ayen i yexdem n wayen yelhan, ad d-yas uxeddam-nni umi yečča tidi di laxert, ad as-t-yawi d lḥasanat. Wagi umi isemma Nnbi صلى الله عليه وسلم lmuflis. Yawm lqiyama. Yawm lqiyama, leɛtab iɛetteb di ddunit, yewwi-d lajer, yewwi-d lḥasanat, walakin wigad i s-ittalasen ad d-kuvrin ar ɣur-s di laxert. Kul yiwen ad s-yini efk-iyi-d lḥeqq-iw, ad t-yawi d lḥasanat, ur t-ittawar d adrim, ur s-iqqar ad k-xellṣeɣ. Ur yesɛi ara idrimen. Xaṭer déjà mi yemmut, iruḥ s lekfen. Yella wa yewwin yid-s cachet, isem-is, idrimen, neɣ yewwi ddheb, neɣ lfeṭṭa. Ulac. Lefɛayel-is. D lefɛayel-is kan. D aya kan. Semḥet-iyi ṭewleɣ cwiya ɣef usteqsi-agi n gma-tneɣ Saɛid, axaṭer ayɣer d tidet ttuɣaḍen, ilaq leḥder. Ma d-yenna awal-agi f Ifriqiyen, f wiyaḍ kamel, llan wiyaḍ d Izzayriyen, ttidiren yid-neɣ, d atmaten-nneɣ, d tiyessetmatin-nneɣ, yella wanda yella lbaṭel. Tameṭṭut ad tessexdem tameṭṭut, ad tt-id-tawi s axxam-is, ad tesseyyeq, wa ad tesseww, wa ad tessired iceṭṭiḍen, wa ad tessired leḥwal, wa ad tt-txelleṣ, ccɣel l'esclavage-nni n zik. Tameṭṭut-nni meskint yeṭṭef-itt lḥal. Ad uɣaleɣ, semmeḥ-iyi, ad tafeḍ taxeddamt ad tt-id-tawi, bac kan ad tezzizdeg axxam. Nettat ad tprofiti, ad as-tini ad txedmeḍ tabḥirt. Ilaq ad tessewweḍ ṭṭjur, ilaq ad tesseyqeḍ, ad ternuḍ la cage, ayɣer lḥif-agi yakk? Les femmes de ménage, tigad-agi ssirden daɣ kif kif, ama di lbaṭimat, ama di lmu'assasat. Tura qqaren leḥḥu yakk ad nekcem lidarat, lidaɛat, sbiṭarat, lǧamiɛat. Ima d la femme de ménage meskint, ayɣer ad tt-neḥqer? Ṣafi, ad neɛfes kan, ad nrekkeḍ kan, ɣadi tagi d femme de ménage. S tmeḥqranit. Dɣa aṭas, yeɛni, i ɣ-d-ihedṛen a Farida, ḍelbent-d, yeɛni, bac ad d-nawi asentel fell-asent. Fkiɣ-asent lweɛd, nniɣ-as mbeɛd ad d-yas wass deg ad nehder ɣef temsalt-agi, xaṭer d lḥeqq-nsent. Ama d tigad-agi, ama d ixeddamen-nni daɣen n tezdeg. Xeddmen msakit di zzǧaǧ, di lḥaṣul, alamma d-jerḥen akk ifassen-nsen ukada. Ilaq lemḥadra, tameḥqranit-agi ur telhi wara. Ur ilaq ara ad nwali femme de ménage meskint teṭṭef acifun gar ifassen-is, ad tewwet abidun, yallah. C'est-à-dire, am akken, ẓriɣ ara amek, ur tesɛi ara lqima, ur tesɛi ara lḥerma, ɛfes kan, xaṭi. Kul yiwen s lḥerma-s, ilaq ad yili leqder gar-aneɣ. Nettkemmil yid-wen ihi di tsaɛet tis snat alamma d 1 d umnay n lxir. Sayeḥ, Sayeḥ seg Ɛeẓẓugen, lɛeslama-k. Allah yesselmek, lxir fell-awen, ṣaḥa. Lɛafya, ṣaḥa lfaṭur-ik. Wala arba, meḥsub ad ẓreɣ Docteur Bouizri, mi iferru akkagi, amnay lxir, sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel, meḥsub-ik, bɣiɣ ad steqsiɣ. Anɛam. Anɛam. Nɛam, ak lxir, nekk ttwaɣelṭeɣ, meḥsub-ik i lweqt-nni n Ben Bella, f la pension n baba, ad t-yeɛfu Rebbi. Maɛlic a gma, mumkin ad berra usawaḍ neɣ tura ad s-tefkeḍ asteqsi? Neɣ ad d-teǧǧeḍ tilifun-inek? Ma tebɣiḍ ad n-ǧǧeɣ tilifun, ma tebɣiḍ meḥsub-ik, ad s-nehder, ad iẓer mi ara yesɛu lweqt, ad nemẓer, ad nqeṣṣer akkagi. Tura a gma, ma tebɣiḍ, melmi tekfa tedwilt, ma tɛiwzeḍ cwiṭ akka, ad terjuḍ waḥed ssaɛa, ad nehder berra i tedwilt, ulac ccɣel. Tebɣiḍ tura akka, mreḥba, lɛeslama-k, akken tebɣiḍ. Ih, tura ma tebɣiḍ ad k-in-hedreɣ, neɣ ttwaɣelṭeɣ i lweqt-nni n Ben Bella. 64. Ntuci trois trimestres le démarrage, umbeɛd ḥebseɣ la pension-a s zzkara, akka ar tura ur d-ufiɣ ara meḥsub-ik ttawil anda ruḥeɣ, fergen-aɣ-d tawwurt. Tesɛiḍ lekwaɣeḍ akka gar ifassen-ik a gma Sayeḥ? Llan kra n lekwaɣeḍ ad ten-twaliḍ, ula ar ṣubbeɣ lmuḥafaḍ ussan-agi 3 yyam ar ttazzaleɣ ad ẓreɣ directeur, mi ruḥeɣ ad d-afeɣ aplantu, ad k-yini ulac-it, yettsemma d afellaḥ, ur ɣriɣ ara, ḥeqq Rebbi, neɣ sserwan imra. Maɛlic a gma, eǧǧ-d tilifun-ik i gma-tneɣ Muḥemmed. Ncallah mbeɛd tadwilt, ur gezzem ara Sayeḥ. Ur gezzem ara kan, gma-tneɣ Muḥemmed ad yeṭṭef tilifun-inek. Tanemmirt, yella usiwel nniḍen. Ulac ad d-terreḍ ɣef, yella? Alo? Alo. Lɛeslama. Ṣbaḥ lxir a Farida, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ṣaḥa lfaḍur-ik ula d kečč. Anwa ma ulac uɣilif? Docteur Ɛebderreḥman Bujdi n At Ɛebbas. Lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Docteur Bouizri, sin iseqsiyen ma ulac uɣilif. Amezwaru? Amezwaru. Bon, nekk d aroutier, enfin, d aroutier depuis la nuit des temps, aya, maɛlic. Allah ibarek. Allah ibarek. Allah ibarek fik. Ṣṣbeḥ, f l'imsak, du moment qu'aql-aɣ deg Remḍan, nekkni toujours deg ubrid. Toujours deg ubrid. 99% les journées deg ubrid. Donc, amek i nxeddem l'imsak, ma iṣeḥḥa, ma ur iṣeḥḥa wara, nesmuzgut i lposte, la radio, d aya. Donc, l'adhan n Lezzayer, Alger Centre. Inak yiwen ur d-iṣeḥḥa wara, inak, nniɣ-as d ṣṣeḥ yettɛawad, nti deg lɣerb akkit ad ternuḍ cwiya, nti deg, parce que ur nsell ara deg ubrid, teẓriḍ amek. Inak ur iṣeḥḥa wara, nniɣ-as wellah ar steqsiɣ Docteur Bouizri, wagi d amezwaru. Wis sin? Wis sin, nettẓalla, nekkni deg lmuṣellat daymen, deg les pompes à essence, deg lqahwa, anda yekteb kan ini neẓẓal. Ussan-agi, deg Remḍan-agi, wagi akk ya. Tẓalla deg yiwen umkan, deg Ɛin Ṣaleḥ waqila. Nekkni daymen teqsirin tẓalla, lmusafirin ṭul. Yenna-k yiwen wergaz dinna, yenna-k, Leqbayel, yenna-as anɛam, yenna-k wacu ara k-tṣelli, yenna-as rkaɛtin, ad lmeɣreb, yenna-as tlata rkaɛat, snat lɛica. Awa, yenna-k la, la, fi Remḍan. Yenna-k fi Remḍan lazem tṣelli complet, yenna-as a weldi, ma ɛla balic, yenna-as Allahu aɛlem, yenna-as nseqsi. D ayagi a Docteur Bouizri. Ad tesleḍ a gma Tririt, ad tesleḍ, merḥba, lɛeslama-k. Tanemmirt-ik, ṣaḥḥa sḥur-nwen a laḍu. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥa sḥur-ik ula d kečč. Ṣaḥḥa Rebbi, ṣaḥḥit. Ad neṭṭef Kahina si Sidi Ɛic, lɛeslama Kahina. Ṣaḥḥa faṭur-im ula d kemm. Bɣiɣ ad d-fkeɣ sin isteqsiyen. Ceɣben-iyi aṭas armi i d-tfehmeɣ bien. Tbedd-d yelli-s n xalti, mi ad d-truḥ. Tesker-iyi ḥaca lḥisabat, acu ad txellṣeḍ, acu ad d-tawiḍ d iṣurdiyen, acu, temmut yemma, tɛelmeḍ, anda llan widak n yemma-m, texdem-iyi lḥisab, tprugrammi-yi nettat deg uxxam. Ruḥ, umbeɛd, ma terseḍ-d lmakla, i d-yenna mačči d tayi. Ha nekk setteɣ tayi-nni, nekk ttḥibbiɣ tin xedmeɣ s ufus-iw, nekk ttḥibbiɣ tin n lbiɛ, tin. Kul lḥaṣun tessuli-yi-d, lmya ɣut ma tefkiḍ-as-t-id, ala nekk wayen mačči d wayen-nni. Umbeɛd, kra n wussan akken i teqqel-d. Teqqel-d kan, nniɣ-as, illa mmi-s n weltma deg uxxam, nniɣ-as, ini-as ulac-itt. Akka, xedmeɣ-tt tayi-nni, tura bɣiɣ ad yi-d-yerr ccix fell-as amek. Umbeɛd deg mi tt-xedmeɣ, ugganeɣ, ur ttnuddumeɣ. Yenɣa-yi lḥal, iqerḥ-iyi lḥal. Umbeɛd yiwen daɣ d ayen yemmut, deg temmut yemma tamenzut. Jamais kecmen-d ɣur-i lǧiran, i ttlaɛin akk. Ur sen-xdimeɣ kra, d tijdidin i d-nruḥ nezdeɣ dayina. Umbeɛd deg mi d-nruḥ, la yiwet nettxalaḍ-itt, tejbed aḍar-is deg mi temmut yemma, wiḍen ur yettxalaḍen ara yakan, ttaxer-asen i tuqeɛ ara. Lmuhim, umbeɛd seqqan-iyi-d asmi yemmut wergaz-is. Yiwet tǧaret-nneɣ, akka ukessar, seqqa-yi-d. Rriɣ-t daɣ seksu-nni, ma s-nniɣ akken ara, nniɣ-as, samḥ-iyi, nniɣ-as, win tasarut wayetma, warrac-nni. Ha-t-an. Xedmeɣ snat n tlufa, qerḥ-iyi lḥal, ur ẓriɣ ara amek i yi-d-yenna, ma ṣeddqeɣ neɣ ẓumeɣ neɣ acu xedmeɣ. Ad tesleḍ i tririt, Kahina. Ṣaḥit. Ṣaḥit, ad rnuɣ yiwen useqsi deg leɛnaya-nwen. Tella yiwet, mačči d nekk i tayi-nni, d taqcict kan tweṣṣa-yi. Tɛedda ɣef Remḍan. Mbeɛd steqsaɣ Abu Ɛebdessalem, ur s-fhimeɣ ara. Atan ɛawdeɣ-d i yi-d-yerr wayen-a, amek? Ma d takeffart, ma 10 iyyam, cehrayen u 10 iyyam, neɣ ad tečč, neɣ anda ɛelmeɣ, akka i yi-d-yerr, deg leɛnaya-nwen, armi-yi-d. Ncallah. Ṣaḥit, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt a Kahina. Remḍan-nwen amerbuḥ, ncallah. Ṣaḥit fell-am daɣenni. Ad neṭṭef Ḥmed si Tiqesrayin, lɛeslama-k a gma. Ad kem-isellem Rebbi, ṣaḥa lefḍur-nwen, Farid, Docteur Bouizri, ad ken-iḥrez Rebbi. Allah yesselmek, ṣaḥa lefḍur-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek, ad k-iḥrez Rebbi, ccix, wellah ttabaɛeɣ ddub-nwen daymen, mi yewɛer bac ad ken-id-ṭṭfeɣ. Ass-agi ṭṭfeɣ-ken-id, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, nesɛa ẓẓher imi k-nesla, mreḥba. Allah k-iḥrez Rebbi, a ccix. Allah yesselmek. Ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-ik, ncallah. Amin ajmaɛin. Irgazen lɛali, ncallah, ad ttɛicin mliḥ. Ad k-lhun wussan, ncallah. Ncallah. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ kan ɣef les maladies chroniques. Ṭṭebba qqaren-d ur ttẓummun ara. Tfehmeḍ? Acḥal i yezmer ad ixelleṣ deg wass ma yečča Remḍan? Isem-is, nekkini wellah sɛiɣ les maladies chroniques, mi ttẓummuɣ aql-i lḥemdulillah, normal. Normal. Mi isem-is, tigi i ikessen, isem-is, i ikessen, yeɛni acḥal i ilaq ad ixelleṣ i wass? Anɛam. Ad tesleḍ i tririt, a Ḥmed? Ad ken-iḥrez Rebbi, ṣaḥḥa lefḍur-nwen, ṣaḥḥa, ad ken-iɛic Rebbi, ncallah. Ncallah, ajmaɛin akk. Tanemmirt a Ḥmed, ruḥ di lehna. Ad d-ɛeddiḍ, ihi, ad nuɣal s isehwa-nni d-iwwḍen seg yelli. Saɛid si Tubiret, waqil yesɛa asteqsi nniḍen? Saɛid, nfukk asteqsi-ines, tura Ɛelǧiya si Tubiret. Newweḍ-d ar ɣur-s. Akka? Ɛelǧiya. Ɛelǧiya si Tubiret, tenna-d, ma ẓẓalleɣ akka nnafila, neɣ ccfaɛ d lewter, ma yella ad rnuɣ ṣṣalat l-Ibrahimiya, neɣ, yeɛni tinna, ma d-ini اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, tedduḍ akkenni, walakin, neɣ ad teqqim kan di lferḍ, di lefjer neɣ ṣṣbeḥ, ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Dagi, weltma Ɛelǧiya, di lferḍ ilaq ad tili. Di lferḍ ilaq ad tili, mi tẓulleḍ ṣṣbeḥ neɣ ṭhur neɣ, melmi tfukkeḍ, teẓriḍ, ma d ṭhur, mi tẓulleḍ snat timezwura, ad txedmeḍ kan taḥiyyat, ma teqqimeḍ akkenni, mi tekkreḍ ad tkemmleḍ snat-nni tineggura, tis tlata, tis rebɛa, mi tfukkeḍ taẓallit-im, ad d-teɣreḍ taḥiyyat, Wa s-ternuḍ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم, tagi umi qqaren ṣṣalat librahimiya. Akka tfukkeḍ, tselmeḍ, tekfa tẓallit-im. Ma d nnafila, neɣ d ccfaɛ, tagi, ma txedmeḍ ṣṣalat librahimiya, yelha. Ma ur tt-texdimeḍ ara, ulac acu i tesɛiḍ, yeɛni ddnub neɣ taẓallit-im tṣeḥḥa, tennekmal. Akken txedmeḍ yelha. Ma txedmeḍ-tt akken i xir. Ma tettuḍ-tt neɣ tɛemmdeḍ ur d-teqqareḍ ṣṣalat librahimiya, tenniḍ-d kan taḥiyat, taẓallit-im tṣeḥḥa. Asteqsi wayeḍ, Farida, tenna-d f Ifriqiyen-agi, yeɛni daɣ, tenna-k ma nṣeddeq fell-asen deg ubrid, ttilin. Tura, a weltma, acu ad am-iniɣ, a Ɛelǧi? Yeɛni, wellah, ttɣiḍ-aɣ lḥal, mi ara d-naf igellilen, ama d Ifriqiyen, ama d Izzayriyen. Ama d tilawin, ama d irgazen, ama d igerdan imecṭaḥ. Farida, en danger, ttilin di danger d ameqqran i ttilin. D arrac imecṭaḥ, leḥḥun gar ṭumubilat, di l'autoroute, deg iberdan, mi ara kecmen akka di temdinin, yeɛni tiwwura timeqqranin n temdinin, llant tlawin d-ittawin igerdan d imecṭaḥ, yiṭij, i lehwa. D acu, wellah, ar d ayen qerriḥen s waṭas. Nekk, ṛṛay-iw, tamuɣli-iw, ɛla kulli ḥal, ncallah tesɛa aẓar ar tcerɛit, amdan yesɛa lkarama-ines, yesɛa lqima-ines, yesɛa leqder-ines. Icba Rebbi imḍebbren sɛan lmes'uliya i temsalt-agi. Sɛan lmes'uliya. Ayɣer? Xaṭer wigad-agi tura ilaq-asen ttawil. Lukan ad yili ttawil igerrzen, yettwassnen, wigad yettseddiqen, win yebɣan ad iseddeq, ad iseddeq s amkan-nni. Ččuren iberdan bezzaf. Ččuren iberdan bezzaf. D ayen qerriḥen, mi twalaḍ bnadem akkenni, ad twaliḍ s wallen-ik, ad tejreḥ tasa-k. Ad s-tiniḍ, wagi d l'être humain, d bnadem. Ayɣer meskin yeqqim akken yiṭij i lehwa, akken yebɣu yili, akken yebɣu yili laṣel-is, atan di tmurt-nneɣ, ilaq ad yesɛu lkarama, ilaq ad yesɛu lqima, ilaq ad yesɛu lḥerma. Wagi d aɣbel-nneɣ yakk. Ama imḍebbren, ama d nekkni yakk cceɛb, nesɛa yakk lmes'uliya. Walakin s yasas-nni, si ma d-yas ṛṛay igerrzen, ara iḥerzen lḥurma, lqima n yemdanen, xaṣaten wigad-agi igellilen-agi yakk deg iberdan, s yasas-nni, win tṣeddqeḍ ad iqbel Ṛebbi fell-am, kkes aɣbel i wul-im. Ul-im yertaḥ ad tṣeddqeḍ, efk-as ɣer Ṛebbi, tewweḍ-ikem ṣṣadaqa-nni. Ad tt-in-tafeḍ d aɛwin ara kem-inefɛen di laxert. Kkes aɣbel i wul-im. Ha-t-ah. Ur nezmir ara ad neɣleq tiregwa n lxir, d lmuḥal. Xaṭi. Yiwen iẓẓel-d afus-is, efk-as ayen tenwiḍ. Neɣ mulac, k-d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Awal, d awal meɛruf. خير من صدقة يتبعها أذى. Mačči yiwen dɣa ṣṣadaqa ur tt-yettak ara, ad iserreḥ i yiles-is. Wigi akka, wigi akka, wigi akka. Anda neẓra? Ibalak win akken d-iẓẓlen afus-is itmeḥḥen meskin. Ur yufi ara ad yečč aɣrum, balak yuẓam ur yefṭir ara, balak yeḥwaǧ ddwa, yeḥwaǧ llebsa, yeḥwaǧ, anda teẓriḍ? D ayen mi d-nniɣ ilaq imḍebbren sɛan lmes'uliya-nsen, xaṭer tura ma yiwen ixdem-is d lḥerfa, ṣafi yessumsem-im lmujtamaɛ. Neḥka-d yiwen wass ɣef Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab, asmi s-nnan leflani yetteẓẓel afus-is, ccɣel am akken yessames inselmen. Wwi-t-id ɣer l'enquête, ɣer tteḥqiq. Ini-as: "Acimi, acuɣer txeddmeḍ akka?" Ini-as: "D temɣer, d ccib akked d lǧizya i nettxelliṣ." Mbeɛd ini-as: "D leḥram fell-aneɣ, asmi llan meẓẓiyit nessenfaɛ yes-sen, tura mi meqqrit teǧǧa-ten ddunit, nekkni nhemmel-iten, nferreṭ deg-sen." Ikkes-asen akk lǧizya, yerna yettak-asen les pensions, lminḥa, akk akken ibɣu yella. Ama d ineslem, ama mačči d ineslem, yeḥwaǧ ad yidir, ad iɛic di lkarama-ines, xaṭer d bnadem. U Ṛebbi deg wawal-is yenna-d di surat Lisra, tasuret-agi, laya tis 70, tis 70, yenna-d: "ولقد كرمنا بني آدم." Bnadem yesɛa lḥerma-ines, yesɛa lkarama-ines, yiwi-d lḥal ad nḥareb fell-as, ad nesseḥbiber fell-as, u ad tt-neḥrez. Xaṭer ddunit tesɛa les surprises. Ur s-iqqar ara yiwen, iqqaren s teqbaylit, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Yezmer ad yili yiwen s tezmert-is, s rrezq-is, ad d-yaf iman-is azekka, iruḥ-as kulci. Ur neẓri ara. Ṣafi, ilaq ad neḥder, ilaq ad nemyeḥader gar-aneɣ. Yerna win i yebɣan ad yexdem lxir, ur yesteqsay ara. Ur yesteqsay ara, txedmeḍ lxir s nniya. Tenwiḍ ṣeddeq u d aya. Lajer a Rebbi yella. Yerna, Docteur Bouizri, ccetwa, kra n wagguren ayagi di Audin. Din ẓriɣ s wallen-iw yiwen ilemẓi. Yeẓra aqcic akka d afriqi, netta d baba-s, ssuturen, qqimen akka f yiri n tḥanut. Aqcic-nni yelsa les claquettes yeqqersen, irken. Wellah, walaɣ s wallen-iw yekcem ar tḥanut, yuɣ-as-d iceṭṭiḍen, tatrikut, lvista, taserwalt, isebbaḍen, dinni sen-yessels, medden qqaren-as ma ca Allah. Allah ibarek, iṣṣer-it ad t-iṣṣer Rebbi. Akken yebɣu yili laṣel-is, neɣ ma twalaḍ yiwen yelluẓ, yenḥaf, yelha ad as-txedmeḍ, ya subḥan Allah. Ad telhiḍ yis. Subḥan Allah, yeɛni, akken t-issefraḥ, ad t-issefreḥ Rebbi. Ncallah. Yerna wigad akk i t-iwalan, bla ccek ferḥen yakk. Ad uɣalen ad sɛun akk leḥmala n lxir, ad ḥemmlen lxir. Yella yiwen lxir ulac amgarad di ulac amgarad, ulac. Yella yiwen, smektaḍ-id a Farida, yiwen, deg yiwen n Remḍan akkenni, iwala aqcic d teqcict meẓẓiyit, ruḥen akka la vitrine, ttwalin llebsa, sin yid-sen. Dɣa argaz-agi yenṭeq ar ɣur-sen. Asmi ten-iwala ttwalin kan, ur kcimen ara ɣer daxel n tḥanut. Yesteqsa-ten, d acu tebɣam? Nnan-as, nettwali d aya. D acu tellam ukada? Nnan-as belli baba-tneɣ yemmut. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, d igujilen. Ṣafi, ur zmiren ad d-aɣen. Asmi ten-isteqsa, yefhem belli bɣan ad d-aɣen lqecc. Qrib d lɛid. Mazal ahat 5 yyam neɣ 6 yyam i lɛid tamecṭuḥt. Dɣa di Remḍan. Mbeɛd yekcem ar tḥanut, yenna-yas: "Xtiret akk acu tebɣam", yessels-iten, yessefreḥ-iten, yiwi-ten almi d axxam-nsen, ar yemma-tsen, ferḥen, Allah ibarek. Mbeɛd yenna-yak mazal yiwen wass i lɛid, wagi d-iḥekkun, dɣa yefka-yi laden bac ad tt-id-ḥkuɣ tmacahut-agi. Ur ɛni axxam yessawleɣ, tegrar ṭumubil-is. Yenna-yak tegrar ṭumubil-iw, yenna-yak ṭumubil ad tettneqlab, ad ttegriribeɣ, yenna-yak d acu i d-yusan di lweqt-nni, yenna-yak aqcic d teqcict-nni am akken tteddun yid-i, tteddun yid-i di ṭumubil, yeɛni ccɣel ṭumubil ad tettneqlab, usan-d gar wallen-is. Usan-d gar wallen-is, am akken iǧɛel-iten Rebbi d leḥǧab bac ad ḥarben fell-as s lqedra n Rebbi. Yenna-yak imi teḥbes ṭumubil, ṭumubil tenṭer mliḥ, yenna-yak nekkini tiqqit idammen ur d-teffiɣ ara seg-i. Yenna-yak kkreɣ-d, beddeɣ s ibeddi f iḍarren-iw, yenna-yak din ḥemdeɣ Rebbi, nniɣ-as wali kan ṣṣadaqa-nni i iṣeddeq akkenni, lxir-nni i yefka i igellilen-nni, imeɣban-nni, igujilen-nni, iḥureb fell-as lxir-nni. Bɣiɣ ad d-iniɣ, am akka d-tenniḍ a Farida, lɛebd ad yexdem lxir i wudem n Rebbi. D aya. Ur isteqsay, ur isteqsay, ur ixeddem l'enquête, ur illi xaṭer anda yestufa ad ixdem l'enquête. Ad tafeḍ yiwen iẓẓel-d afus-is, ad yeqqar ɛiwen-iyi, ɛiwen-it ma tzemreḍ, ma ulac dɛu-yas, d aya kan. Ma ilaq ad tḥebseḍ ad txedmeḍ l'enquête, yallah nadi. Yallah nadi, balak ad tesleḍ, ad twaliḍ leɛǧeb, din i ilaq ad ẓreɣ acu ad s-tefkeḍ yakk, ad tafeḍ meskin aḥlil. Llan wigad i d-yehder Rebbi subḥanu, yenna-d: "لا يسألون الناس إلحافا", yenna-d, llan wigad tura i tt-issexdamen d lḥerfa. Tagi daɣ teẓra, d ayen teẓram ay atmaten tiyessetmatin, d ayen imi d-nenna ad d-uɣaleɣ alma d awal-nni. Tagi d imḍebbren i yesɛan le pouvoir, i yesɛan ssulṭa, ttawilat amek ara ẓren. Ma d nekkni akka d cceɛb, acu tzemreḍ ad teẓreḍ, yeɛni, ṣeddeq, Rebbi subḥanu, i wudem n Rebbi, d aya. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Surat Al-Anɛam, laya 162. Tenna-d, wagi d abrid n lxir, xedmet lxir, zerɛet lxir, ad nezreɛ lxir, ncallah d win ad nɣellet. Ncallah, ncallah. Dehbiya si Micli. Dehbiya si Micli tenna-d f lfeḍra, ẓreḍ a weltma, lfeḍra, melmi tt-tessuffɣeḍ telha. Ma tessuffɣeḍ-tt mi yebda Remḍan, walu kan seg wass amezwaru. Xaṭer ssebba n lfeḍra d Remḍan, Remḍan yebda. Hata. Daɣ ma tessufɣeḍ-tt yumayen, 3 yyam qbel lɛid tamecṭuḥt, daɣ yelha. Tagi telha, tagi telha. Llan wigad i tt-yessufɣen mi yebda kan Remḍan. Llan wigad i tt-yessufɣen i tlemmast n Remḍan. من المستحسن؟ Min lmusteḥsen ad teffeɣ qbel Remḍan, qbel lɛid, s yumayen, 3 yyam. Ayɣer? أغنوهم عن السؤال في هذا اليوم. Bac ad neḍmen, ncallah, igellilen ad ferḥen yakk deg wass n lɛid, ad ɛeggden yakk. Ilaq ur sɛun ara aɣbel amek ara sɛeddin lɛid. Am akken ferḥen. Ur ttarran ara ul-nsen di ṭṭerf. Ur ttarran ara ulawen-nsen di ṭṭerf. D isem-is lɛid. Ad ferḥen yakk deg wass n lɛid. Ilaq ad sen-ikkes uɣbel-agi uḥezzeb neɣ uḥebber n wass n lɛid. Hata, d ayen imi telha ad teffeɣ yumayen, 3 yyam. Wagi yella d tacerɛit ayen umi teslam akka aytmaten, a tiyessetmatin, walakin daɣ ccreɛ yewseɛ, axaṭer mi d-nenna yeǧuz, lmeɛna-is llan wigad ara iwelleh Rebbi subḥanu ad ssufɣen lfeḍra deg wussan-agi imezwura n Remḍan. D ayen igerrzen, axaṭer da ḥwaǧen yimdanen imeɣban. Llan wiyaḍ ad ssufɣen di tlemmast n Remḍan. Llan wiyaḍ ssufɣen mi mazal yiwwas, yumayen i lɛid. Ṣafi, lmuhim, yakk imeɣban i yeḥwaǧen, yewweḍ-iten lxir yakk deg waggur n Remḍan. Xaṭer ilaq ad nwali lmeǧmuɛ, ur nettwali ara kan yiwen. Akka, ma d yiwet, ma yella llan kan 1000 n yinselmen, balak 200 ssufɣen-tt mi yebda Remḍan, balak 200 wiyaḍ di ssmana tamezwarut, di tlemmast, alamma ad naf aggur Remḍan yakk, lxir, tiregwa n lxir, wwḍent s imeɣban. Bac ulac wara yesɛun aɣbel. Bɣiɣ ad d-iniɣ a weltma Dehbiya, ccreɛ-nneɣ yewseɛ, d liser. Akken yertaḥ wul-im, Allah ibarek. Xaṣṣaṭen i tegnit-agi nettidir akka tura. Xaṭer ma d-ini ccreɛ yeṣleḥ di mkul zzman, i mkul mkan. Xaṭer tura aql-aɣ di corona, mazal lehlak-agi yella. Ad irfed tura kan i nesla i lexbarat, isallen anda mazal lehlak-agi yella. Ṣafi dɣa d tagnit bac ad nesmekti a Farida iman-nneɣ wiyaḍ belli ilaq ad nesseḥbiber, mazal lxuf yella. Ncallah ad irfed Rebbi aṭṭan-agi f txelqit merra, walakin daɣ tura yella lixṣaṣ. Yella lixṣaṣ mliḥ. Ṣafi ma yella nerfed lfetwa-agi d-yennan iǧuz ɛillat zakat lfiṭr d Remḍan, Remḍan yebda. Ɛillat lɛid, daɣ lɛid ad d-yaweḍ di lehna. Ṣafi ma yuli ṭṭef, iwala s wudem amezwaru, ad issufeɣ tura, lxir rrbeḥ d ayen iǧuzen. Ma yebɣa, ul-is yertaḥ, as-ini kan ad tt-ssufɣeɣ, mi mazal yumayen, 3 yyam, ad ssufɣeɣ lfeḍra-inu, zakat lfiṭr, daɣ yelha. Ur ilaq ara nesseḍyiq ayen iwesɛen. Ayen iwesɛen, ad t-neǧǧ kan yewseɛ. Hata a weltma Dehbiya, aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Sayeḥ seg Iɛeẓẓugen. Tura a gma Sayeḥ, ayen d-tenniḍ, attention, si 1964, ḍelbeɣ-ak a gma Sayeḥ ad teǧǧeḍ tilifun-ik, ncallah ad tɛawzeḍ cwiya mbeɛd mi tekfa tedwilt. Teḥwaǧeḍ kra n ttfaṣil. Kra n ttfaṣil, nẓer lekwaɣeḍ i yellan gar ifassen-is, akken nɛawen ayen umi nezmer a gma. Ncallah ur yettḍaɛ ara lḥeqq, bab-is madam yessutur-it, yettazzal fell-as. Ncallah leɛtab-ik ad yeffeɣ ɣer tafat. Ncallah kul yiwen ad yawi izerfan-is, ad yawi lḥeqq-is. Wa k-iḥrez Rebbi a gma Sayeḥ, ncallah timlilit mbeɛd tadwilt, mbeɛd 1 n yiḍ. Ncallah. Ɛebderreḥman? Ɛebderreḥman, ak nekk d aruti. Allah ibarek d win ileḥḥun deg iberdan. Ncallah aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Axaṭer tura iberdan, a gma Ɛebderreḥman, wellah ar sewḥacen, sewḥacen mliḥ. Ahat di Remḍan cwiya s zzyada, xaṭer yella ɛawaz, llan wigad, mi yekcem abrid netta ad yili iɛawez, tanhert-nni kan ixuṣṣen, mebla lemqadra, lqanun-agi n ubrid, ken-iṣer Rebbi, iṣer-aɣ a gma, d acu ad d-iniɣ. Tura, ma d ayen yeɛnan limsak, kečč aql-ak tleḥḥuḍ deg ubrid. D tidet ad tesleḍ i ṛṛadyu, ma yella di Lezzayer tamaneɣt akked wigad, mi ara nsel, ad d-ini tura, ad nsel i ladan n lmeɣreb. Di tmaneɣt, d tamiwin i tt-id-iqerben. Akka i qqaren akk i nsel akk, yeɛni, di ṛṛadyuwat akka i nsel. Ṣafi, lmeɛna-is ma yella, a gma Ɛebderreḥman, telliḍ di Lezzayer tamaneɣt akked wayen s d-yezzin, s d-iqerben. Dɣa Allah ibarek, tesseḍ kan i ṛṛadyu, ḥbes ad tfeṭreḍ s waman, neɣ s ttmer, neɣ d iniɣman ay yellan gar ifassen-ik, a lxir a rrbeḥ. Walakin ma yella tbeɛdeḍ, aql-ak di Suq Ahras, neɣ di Ɛennaba, neɣ di Ɛin Ṣaleḥ akka tenniḍ, neɣ di Wehran, mebla ccek dinna yeshel lḥal. Ad teṭṭfeḍ di les agendas-agi, llant les agendas i d-ixeddmen lewqat n limsak, yeɛni melmi i ilaq ad iṣḥer bnadem, melmi i ilaq ad yeḥbes lmakla, akka, melmi d lweqt n lefjer, bac bnadem ad yeḥbes, awah a Rebbi, kra n ddqayeq, wala kan 10 ddqayeq qbel ladan n lefjer. Ma yella, Allah ɣaleb, imar kan i ifaq bac ad, walu kan 2 n ddqayeq neɣ 3, maɛlic, qbel ladan n lefjer. Akka, llant limsakiyat-nni, tinna ad k-d-tini yakk anda telliḍ. Ad twaliḍ ad d-teɣreḍ, ila wanda limsak f 4:30, ila n ṣṣbeḥ, ila wanda f 4:20, ila wanda f 4:40 dqiqa, yeɛni 4:40 ɣir. Wali kan tinna, xdem cwiya la marge de sécurité. Yeɛni 3, 4 dqayeq qbel ladan n lefjer, ilaq ad tiliḍ, ad tḥebseḍ, yeɛni, lqut akked waman, akka a gma, bac ur yettili ara leɣlaḍ di Remḍan-ik. Ma d asteqsi wis sin, merḥba s yisiwel-nwen, win d-yusan, a gma Muḥemmed, maɛlic, ad nezwir bac ad s-neḥrez les unités-nsen, efk-d kan lexbar i Farida, ad ḥebseɣ awal. Ad t-id-neṭṭef. Asteqsi wis sin, di gma-tneɣ Ɛebderreḥman, i tẓallit, inna-k nekkni nettẓalla les pompes à essence-nni anda llant, llan imukan, imukan anda zemren ad ẓallen. Anda zemren ad ẓallen. Inna-k, yella di Ɛin Ṣaleḥ, yemmuger-d akka wagi s-yennan, asmi t-iwala yeẓẓul lmeɣreb tlata rkaɛat, lɛica snat, yenna-yas ilaq ad tẓalleḍ nekmal di Remḍan, xaṭi. D ayen txedmeḍ i d ṣṣwab, a Ɛebderreḥman, d ayen i txedmeḍ keččini i d ṣṣwab. Madam kečč d arutiyi, aql-ak d amsafer, tagi d la faveur-agi, d rruxṣa, d akadu, d lhadiya n Rebbi subḥanu, yelha ma tt-yeḥrez yiwen u ad tt-yeqbel. Lḥadit yenna-d, lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Rebbi iḥemmel ma d-ifk akka rruxṣa, une faveur, d lhadiya, Rebbi iḥemmel ma tt-neqbel. Madam issexfef ccreɛ f lɛebd ileḥḥun deg iberdan, d amsafer, lɛica ad tẓalleḍ kan snat rrekɛat. Yerna tesɛiḍ lḥeqq, mi yedden lmeɣreb ad tẓalleḍ lmeɣreb tlata, lɛica snat. Wagi qqaren ǧmeɛ teqdim. Di lweqt-nni n lmeɣreb, zwir di lmeɣreb tlata rrekɛat, rnu lɛica akked lmeɣreb. Yeɛni qbel ad d-yas lweqt n lɛica. Akka. Daɣ ma yeṭṭef-ik lḥal, tebɣiḍ ad twexxreḍ lmeɣreb alamma d 8, alamma d 9 n yiḍ, alamma d 10 n yiḍ, 11 n yiḍ, yeǧuz. Wagi qqaren-as ǧmeɛ ta'xir. Ad tẓalleḍ lmeɣreb, walu kan f 11 n yiḍ, f 11:30 deg yiḍ, melmi tufiḍ ttawil, yeɛni yesɛud-ik, wa ternuḍ lɛica snat rrekɛat, wa ternuḍ ccfeɛ akked lewter, neɣ walu kan lewter yiwet weḥd-s. Akked daɣ ṭṭhur d lɛaṣer kif kif. Ṭṭhur, matalan, yeṭṭef-ik lḥal anda 1 i yekcem ṭṭhur neɣ 1 ɣir 10, ad tẓalleḍ ṭṭhur snat n rrekɛat, mi tfukkeḍ rnu lɛaṣer snat n rrekɛat, wagi ǧmeɛ teqdim, ad d-tqeddmeḍ lɛaṣer ɣer lweqt-nni n ṭṭhur. Neɣ swexxer ṭṭhur alamma d 4:30, 5, 5:30, 6 n tmeddit, gari, anda k-yuɣ lḥal, aɣ luḍu walu kan di rrif lfusi akka, s waman i tesɛiḍ ar ɣur-k, tẓalleḍ rekɛatin n ṭṭhur, wa ternuḍ rekɛatin n lɛaṣer. Tigi akk c'est des faveurs i d-ifka ccreɛ. Akken i txedmeḍ akkenni a Ɛebderreḥman, d ayen iǧuzen, u ad iqbel Rebbi fell-ak, fell-aneɣ merra. Tanemmirt. Ad neṭṭfet gma-tneɣ si Cebli. Anɛam, Cebli. Kečč d Cebli? Anɛam. Lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Cebli, Cebli. Merḥba. Bɣiɣ ad ken-sseqsiɣ, wala wicqa? Ɣur-i amuṭin d lemsafer. Ɛla kulli ḥal, yettẓummu, ma wagi ayen ɛla les crises, meɛlum akk ad leḥqent les crises-nni. Après, beɛd les crises-nni, umbeɛd yettfablay, ikerreh akk iman-is, ur itett ara, ur itess ara. Meɛna bac ad tḥettem talit, yettkemmil zeɛma ad yečč. D wagi d aseqsi-inek? Ha? Wagi d aseqsi-inek? D waya, même temps win ad d-ifkan lḥaǧa i lǧameɛ, yezmer ad tt-récupérer neɣ ur tt-récupérer ara? Lǧameɛ, ad tesleḍ a gma, ma yezmer yeɛni ad tt-id, nefhem a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a gma Celbi, d-neṭṭef Nasima si Leqṣer. Lɛeslama. Alo, mselxir, mselxir a Farida, mselxir. Lɛeslama. Ay Buyzid, ṣaḥa fṭur-nwen akk, ṣaḥa Remḍan-nwen akk. Ṣaḥa faṭur-im. Mselxir Rebbi a Farida. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Saɛid Buyzri, ini Ccix Saɛid Buyzri, tella yiwet n tmuṭint ma ur tezmir ara ad tẓum. Ma ur tezmir ara ad tẓum, umbeɛd ayen i tečča akk, tettak-as d idrimen, teffeɣ-it d idrimen. Umbeɛd idrimen-ayi tura i d-nnan akken ma yella yeǧǧuz ad yawi mmi-s. Ma yella yeǧǧuz ad yawi mmi-s. Ma yella akka yeǧǧuz neɣ xaṭi, bɣiɣ ad d-tiniḍ amek, a Ccix Saɛid Buyzri. Anɛam. Ad tesleḍ i tririt a Nasima? Bɣiɣ daɣen, a Ccix Saɛid, nekki tura lliɣ ttẓallaɣ lɛica, akka ma ttẓallaɣ lɛica, umbeɛd ttẓallaɣ, sqan akkenni ttarawiḥ. Umbeɛd ttẓallaɣ ttarawiḥ, axi tmanya rekɛat, a Ccix Saɛid. Anɛam, aha. Umbeɛd ass-k gar-asen, ma yella zemreɣ ad sebḥeɣ neɣ xaṭi. Umbeɛd ad rnuɣ ccfaɛ d lutr. Ma yella yelha wakka neɣ mačči akka-yi, a Ccix Saɛid. Ṣaḥit a Nasima. Nwen a Farida, ama Ccix Saɛid Buyzri. Ṣaḥit, ṣaḥa ṣḥur-im ula d kemmini, ruḥ di lehna. Ad ɛeddiḍ, ma tekfiḍ Ɛebderreḥman, ad ɛeddiḍ ar Kahina si Sidi Ɛic. Kahina si Sidi Ɛic, yelli-s xalti-s, subḥan Allah, illa lɛebd, yeɛni, yeẓẓaẓay iman-is ar wiyaḍ. Ur yelhi wara, yeɛni, semmeḥ-iyi ɛla kulli ḥal a Kahina, yelli-s xalti-m ad tt-id-yehdu Rebbi, yehdu-yaɣ, ma d ass axxam-im, attan di lḥerma-m, di leɛnaya-inem, ilaq ad kem-teḥder, mi mačči ad kem-tettḥasab, ad m-txeddem l'enquête. D lxir, ncallah, ayɣer a sidi, yakk lecɣal-agi ur lhin ara. D tinebgit. D tinebgit, ilaq ad teṭṭef leqder-is. Ur m-txeddem ara l'enquête, am txeddem lemḥasba, yemma-m, a fell-as yeɛfu Rebbi, kada, idrimen, acu txedmeḍ, xir, ncallah, ayɣer? Mer d lebɣi, ilaq ad tqader iman-is. U ilaq ad tqader, attan d tinebgit lḥerma, lɛeslama-s mreḥba, d aya kan. Ur txeddem ara, ur testeqsay ara, ur teggar iman-is deg wayen ur tt-neɛni ara. Di lḥadit yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Yiwen bac lislam-ines ad innekmal, ad yecbeḥ, ad yelhu, ur ilaq ara ad iggar iman-is gar yiccer d weksum. Ad ixeddem les enquêtes. Safi ad ikcem s axxam, ma iwala-kem, twala-kem tuɣeḍ-d service n waman neɣ n lqahwa neɣ n latay, ilaq am texdem l'enquête. Ma yella tbeddleḍ rriduwat, ansi d-kkan rriduwat, ma yella tuɣeḍ-d aṣalun, d lxir, ncallah. Subḥan Allah. Ma d ayen ilhan din, Allah ibarek, d aya kan. Mebruk fell-am, Allah ibarek. Ma d awal ziḍen yelha. Ma d yir awal, ur ilaq ara ad t-id-ini. Rnu-yas daɣ lmakla. D leɛǧeb a Farida, ma yella as-d-tefkeḍ lmakla i unebgi, mbeɛd ad am-iqqar nekkini ur ḥemmleɣ ara. Ečč kan, ma iɛǧeb-ik, Allah ibarek, mulac, ṣṣber, d aya kan. Tufiḍ-d imawlan xedmen seksu, ečč seksu, tḥemdeḍ Rebbi. Tufiḍ-d xedmen ccerba, ečč ccerba, tḥemdeḍ Rebbi. Ayɣer daɣ akk les enquêtes-agi, akk acu lmeḥna-agi, akk, subḥan Allah. D ayen imi Tessemsus iman-is. Tessemsus iman-is, d ayen imi ayen txedmeḍ kemmini, yeǧǧuz fell-am. Ur texdimeḍ ara, ur ttḥasab ara iman-im. Allah ɣaleb, tuɣal ẓẓayet. Tuɣal ẓẓayet. D nettat i yerran iman-is ẓẓayet. Ma trewleḍ fell-as, d lḥeqq-im. Xaṭer Rebbi yenna-d: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Xir ad trewleḍ fell-as, wala ad s-tiniḍ yir ameslay. Ɛawed i Leqran, Rebbi yenna-d: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Ccṛeɛ-nneɣ, les logiques, yeɛni mačči Ma yella ad d-yas yiwen di lweqt deg ur tebɣiḍ ara, ad s-tiniḍ ur zmireɣ ara ad k-qableɣ tura, normal. Ur ilaq ara ad t-iɣaḍ lḥal, ẓriɣ ad ixdem lgirra, neɣ ad ixdem, ad issufeɣ ajernan, neɣ ad yeggal ma yuɣal ad isers aḍar-is. Neɣ ad yeggal ma yuɣal ad iččar tawwurt, ma yuɣal ad isers aḍar-is deg uxxam-is. Tagi akk d lmizan i iruḥen. Wama mer d lebɣi, ilaq ad tili lemḥadra. Ad yefhem bnadem. Ilaq ad yili ḥusn ḍḍan. Nettat tessaweḍ-ikem almi txedmeḍ leḥsab, lmizan. Ya imma ad s-tiniḍ yir meslay, ad tt-tjerḥeḍ ula d kemmini, neɣ ad trewleḍ, textareḍ tarewla. Ama textareḍ tarewla, iǧuz-am a weltma ayen txedmeḍ. D ayen imi tameṭṭut taqcict-agi, ad tt-idker Rebbi s lxir, xaṭer nekkni wah Rebbi, nefreḥ ma yella yehda-yaɣ Rebbi, ur nefriḥ ara mi ara nsel imeslayen am igad-agi. Ad tt-id-yehdu Rebbi, wah Rebbi, ilaq yiwen si tfamilt a Kahina, ad tt-imeslay, ilaq ad s-yehder, ilaq ad s-yenḍer, ad s-yini ad kem-yehdu Rebbi, qader iman-im. Truḥeḍ d tinebgit, qader iman-im, ḥder imawlan n wexxam, ur keččem ara ger yiccer d weksum, d aya kan. Ma yehda-tt-id Rebbi a Kahina weltma, mreḥba, lɛeslama, ad d-uɣalen waman ar terga, ncallah ur icerreg ugeddid ur nɣilen waman. Mim tamsalt nniḍen d-nniḍ f lǧar kif kif, lǧiran iweṣṣa-d fell-asen Nnbi. Yenna-d: لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Lǧar-agi iweṣṣa-d fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم. Am akka d-teḥkiḍ imi temmut yemma-m, ad fell-as yeɛfu yerḥem, amer d lebɣi ilaq ad tili lemḥadra gar lǧiran. Ilaq ad tili lemḥadra, ur d-qqareɣ ara المعاملة بالمثل. Nettat tagi d taneggarut. Tagi le dernier recours, ma yella Allah ɣaleb, Allah ɣaleb. Walakin, ama d abik, bnadem ad iqader lǧar-is, ma yufa amek yeṣber ad s-yexdem ayen ilhan, ulamma lǧar-nni yexdem ayen n dir, nekkni ilaq ad s-nexdem ayen ilhan. Balak d ayen ilhan akken ya Kahina ara txedmeḍ, d netta i d ssebba bac ad d-irqiq wul-is, ad izzem iman-is, ad itub, ad igerrez tikli-s. Ahat d tagi i d tifrat-ines, d wagi i d ddwa-is. Ma twalaḍ txedmeḍ akka yernu ur yenfiɛ ara yid-s, Allah ɣaleb, Rebbi ur kem-ikellef ara akter n tezmert-im. Xdem kan tazmert-im, nnig wannect-a ur tesɛiḍ ara ddnub. Zeddiyeḍ, teṣfiḍ gar-am d Rebbi, gar-am d ḍḍamir-inem, wa d-yehdu Rebbi lɛibad-is, wa d-yehdu Rebbi akk s abrid n lxir. Tefka-d daɣ asteqsi wayeḍ ɣef teqcict-nni, tenna-d, smekti-d kan a Farida, tenna-k ma tuẓum neɣ ad tṣeddeq, akka i fehmeɣ yeɛni, ɣef teqcict-nni, icebba Rebbi ayen akkenni i fehmeɣ. Ma tesɛa leɛder, tesɛa leɛder, dagi, yeɛni d lehlak, d aṭṭan, ad s-yini ṭṭbib, aṭṭan-agi d les maladies-agi, yeɛni, meḥsub lamraḍ-agi lmuzmina. Ma yella d aṭṭan n lebda, d aṭṭan n lebda, winna, bab-is ur yettuẓum ara, yesɛa leɛder, d ṣṣadaqa kan ara tṣeddeq fell-as, yeɛni d lfidya. Tenna-yak d akken tettas-tt-id les crises? Icebba Rebbi les crises, d tin nniḍen, icebba Rebbi akken fehmeɣ. Walakin, semḥ-aneɣ weltma Kahina, yeɛni d aya kan umi d-necfa. Ṣafi, ma yella d aṭṭan n lebda, wagi yesɛa lfidya-ines. Ad tṣeddeq fell-as d aya kan. Walakin ma d aṭṭan-agi kan normal, nehlek akk, ɛadi, i ɣ-d-yenna Rebbi subḥanu: فعدة من أيام أخر. Yiwen tura yehlek di Remḍan, yečča yiwwas neɣ yumayen neɣ 5 yyam neɣ 10 yyam, tura llan wigad yuẓamen ussan-agi, mbeɛd kecmen sbiṭar yuḍnen. Mi ifuk Remḍan, ad yeɣrem ussan-nni i yečča, d aya kan. D tagi d tifrat-is a gma weltma Kahina. Ma yella mačči d wagi d asteqsi, semḥ-aneɣ. Yeɛni, ncallah ass nniḍen ad d-ɛiwdeḍ asteqsi-inem. Anda d-newweḍ akken a Farida, nkemmel tura, gma-tneɣ Ḥmed. Yella usiwel neɣ si d-yaweḍ ar dagi, Ḥmed si Tiqesrayin. Ḥmed Tiqesrayin, yenna-d les maladies chroniques, akka. C'est-à-dire, wigad-agi, lehlak-agi n lebda, d acḥal di lfidya-ines a gma? Le minimum, a Ḥmed a gma, le minimum, lḥedd ladna, yeɛni, 50 idinaren, 5000. Ma tessufɣeḍ mi maqel cwiya, maɛlic, 4000 neɣ d ayen iǧuzen. Walakin ma tessufɣeḍ 10000, ay xir. Akken i yessefraḥ bnadem imeɣban, Rebbi ad t-yessefraḥ. Walakin le minimum, ma tessufɣeḍ 5000, d ayen igerrzen. Ha-t-ah, d tagi i d leǧwab n wayen yeɛnan wigad ihelken les maladies chroniques. Kečč tenniḍ-d a Ḥmed a xuya, nekkini ɣas helkeɣ, walakin ttuẓumeɣ. Dagi d kečč i d ṭṭbib n yiman-ik. Tura wah Rebbi ilaq ad naɣ awal, ilaq ad naɣ awal i ṭṭebba. Xaṭer ṭṭbib d netta i d l'expert di tezmert. Ad nɛiwed i laya d-yenna Rebbi, Rebbi yenna-d: "فاسأل به خبيرا". Xabir meɛna expert. Anwi d l'expert di tezmert? D ṭṭbib. Walakin daɣ, ṭṭbib s lemḥadra-ines, akini s tmusni-ines, akini ur ttuẓum ara, ma twalaḍ iman-ik keččini, tzemreḍ. Ahat ṭṭbib, smeḥ-iyi, ahat yezmer lḥal des complications s deffir. D ayen yelha ad yili usqerdec gar-as d ṭṭbib. Mbeɛd ma tefkiḍ akk, as-tiniḍ i ṭṭbib nekkini wellah ttuẓumeɣ, normal. Ulac acu i t-iḍurren. Les analyses, ad k-ixdem les radios, yufa-k belli normal, ad iɛin Rebbi. Llan wigad ihelken a Farida, ttuẓumen, ttḥadaren iman-nsen, ur leḥḥun ara yiṭij, ur leḥḥun ara, ur tteffɣen ara aṭas, yeɛni, ha-t-a, ad iḥder Remḍan-ines, ad t-isɛeddi igerrez, ma ca Allah. Walakin, ilaq ad nẓer belli, ma yella ad yuẓum mbeɛd lehlak-ines ad iḍul, wa ad ikompliki akk lehlak-ines, ad ilint les effets secondaires, dinna bnadem ilaq ad yečč, axaṭer yesɛa lmes'uliya f tezmert-is, ilaq ad tt-yeḥder. Ma iwala iman-is am gma-tneɣ tura Ḥmed, iwala iman-is Allah ibarek, ma ca Allah, ulac acu t-ixuṣṣen, ad yuẓum, u ad iqbel Rebbi, ncallah. Ncallah, ad neṭṭfet Ḥasan si Bgayet. Ḥasan? Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Ṣaḥa lfaṭur-nwen akkit. Ṣaḥa lfaṭur-ik ula d kečč. Ad wen-ibarek Rebbi. A ccix, bɣiɣ kan ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi, ma ulac uɣilif, ɣef akken i theddrem ɣef tadwilt ɣef Remḍan. Anɛam. Nekk asteqsi-inu ixalef cwiya, a ccix, ma maɛlic. Ulac, maɛlic. Nekkini, a ccix, nesɛa problème, yemsefraq baba akked yemma. C'est-à-dire msebran. Anɛam. Nɛam, dayma. Après, axxam yefraq, msefraqen imawlan, lwaldin, uɣalen même dderya msefraqen. Tzemreḍ ad d-tiniḍ nnefs yedda akked baba, nnefs yedda akked yemma. Ccɣel tzemreḍ ad d-tiniḍ aucun contact, ulac akk le contact gar aytmaten, neɣ gar win yeddan d baba-s u ihedder d yemma-s, win yeddan d yemma-s u ihedder d baba-s, nekkini qqimeɣ di tnaṣfa. Axaṭer nekkini, acuɣer? Axaṭer nekkini ur bɣiɣ ara ad msefraqen, ur bɣiɣ ara ad msebrun. K-iḥrez Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad irḥem Rebbi lwaldin-ik. Allah yesselmek. Tura a ccix, griɣ-d deg yir ḥala. Ur ttḥussuɣ ara iman-iw akken ilaq lḥal. Axaṭer aytma msefraqen, lwaldin-iw msefraqen, nekkini griɣ-d weḥd-i, ulac wi d-iheddren, ulac wi d-isawalen, ulac wi d-iseqsin fell-i. Aytma tura zemreɣ ad ten-fehmeɣ, axaṭer akken yebɣu lḥal yili, c'est tout à fait normal. Le résultat ad msefraqen lwaldin akken. Ma d imawlan a ccix, mkul ma tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, mkul ma teddiḍ ad tili, Rebbi yettweṣṣa ɣef lwaldin, ɣef ṭṭaɛa n lwaldin. Nekkni tura a ccix ur ɣ-ǧǧin ara amkan, ur llin ara, semḥ-iyi kan, ɛla kul ḥal, ay tsemḥem kan, ur qqimen ara deg umkan-nsen d lwaldin bac ad sen-yerr yiwen lxir, niɣ ad yeddu deg ṭṭaɛa-nsen, niɣ ad ten-iḥasen yiwen, ur d-ǧǧin ara même abrid amek ad ten-yaweḍ yiwen, ɣelḍen, yella wi iɣelḍen, mais lukan ǧǧan kan dderya-nsen kan, yeɛni d izedganen ad qqimen d lwaldin. Tura bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix, nekkini nniɣ-ak-d ulac akk abrid, ulac, ur d-ǧǧin ara akk targa niɣ abrid ɣer ɣur-sen. Akken yebɣu lḥal, d tasa i nesɛa. Tasa, naɛam. Yeɛni bɣiɣ ad d-tefkeḍ kan ṛṛay-ik, ɣas akken tamsalt yeɛni temcebbak cwiya a ccix. Bɣiɣ kan ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik, nniɣ-ak-id ur d-ǧǧin ara akk abrid. I sin yid-sen, am tyemmat, am baba, ur d-ǧǧin ara abrid amek ara sen-yerr yiwen lxir, neɣ amek ara sen-yehder, neɣ amek ara ten-, ur tezmireḍ ad ten-teḥṣeḍ. Ulawen-nneɣ daɣen ma nekcem, nniɣ-ak-d a ccix, ad tesleḍ di Lqur'an, Rebbi yettweṣṣi f lwaldin, yezmer lḥal ur k-d-qqareɣ ara xedmeɣ ayen yellan fell-i, yezmer lḥal yella deg wacu neɣleḍ, yella deg wacu nessettwiɣ. Bɣiɣ kan ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik, a ccix, deg temsalt-agi, amek tettḥasab-iyi tnefsit-iw. La conscience-inu, ḍḍamir-inu yettḥasab-iyi. Meɛna Allah ɣaleb ulac akk abrid ɣur-sen amek ara xedmen. Maɛlic, ad d-terreḍ. Ad tesleḍ a gma tiririt, ad k-iḥrez Rebbi. Ula ma teǧǧiḍ tilifun-ik i gma-tneɣ Muḥemmed, wellah ar yelha. Xaṭer wellah ar tasa-k akka tejreḥ, tejreḥ tasa-nneɣ. Nebɣa ad k-nɛiwen ayen umi nezmer, ncallah. k-iḥrez Ṛebbi. Ad tesleḍ i tiririt a gma, bi'idnillah. Ṣaḥit, Ḥasan Ugezmara. Ad d-uɣaleḍ ihi ar isteqsiyen, ẓriɣ ma imal tekfiḍ akked Ɛebderreḥman, hat Ḥmed? Tura newweḍ-d Ḥmed si Tiqesrayin, terriḍ, Ḥmed Tiqesrayin. Dayen, tekfiḍ yid-s, ihi, Celbi. Celbi. Gma-tneɣ si Celbi, Celbi, inak, wagi ihelken akka, yeɛni, tesɛa-tent-id les crises. Wagi a gma, tura, lweqt-nni mi t-id-tesɛa la crise-nni, d-yawi Rebbi ccfa ɛla kulli ḥal i yimuḍan merra, dinna ilaq ad yečč, ilaq ad isew. Xaṭer yewweḍ yeɣli la crise, liɣma, ad yečč ad isew. Mbeɛd s tezmert-is, mbeɛd Remḍan, ncallah, mi iɛedda waggur Remḍan, ad ixtir wussan, yeɛni, fessusen, ussan n ccetwa, wezzilit, ad yeɣrem ayen akkenni i yečča, i yehlek. Daya. Ma tura ma yusa-d la crise yiwen wass, yečča deg-s, ad t-yeɣrem. Walakin ma yella llan wigad yesɛa la crise yeɣli, yekker-d, ur yečči ara, ur yeswi ara aman, winna ur s-yettɛawad ara. Xaṭi. Lweqt-nni mi yeɣli yuḍen, ticfu Rebbi, subḥan Allah lɛaḍim wa biḥemdih. Yeɛni, mi ara nsel akka lehlakat a Farida, bnadem ilaq ad iẓer acu teswa tezmert. Tazmert, naɛam. Acu teswa tezmert, bac daɣen ad nemyeḥraz, yeɛni, ad nemyeḥdar. Allahu akbar. Tura, gma, acu ak-iniɣ? Ma yella yečča, yeswa, ilaq, xaṭer dinna, bnadem ilaq ad s-ikkes aɣbel. Yekker-d akken si la crise-nni, ur ilaq ara ad s-yini kemmel. Xaṭi, yeḥwaǧ ad isew tiqit n waman, yeḥwaǧ ad yečč cwiya lqut, neɣ ayen ẓiḍen akka, d ayen iǧuzen, xaṭer d amuḍin, tella ssebba-s, yesɛa leɛder, mi iɛedda Remḍan ad yeɣrem kan ass-nni, d aya. Ma d asteqsi wis sin, gma, tenniḍ-d win ara yehdun taɣawsa akka i lǧameɛ, ma yella yesɛa lḥeqq bac ad tt-id-yerr. Xaṭi. Xaṭi, ayen akken i yefka i lǧameɛ, yefka-t d lhadiya, d lweqf, d ṣṣadaqa lǧariya, ad txeddem fell-as. Ur ilaq ara ad tt-id-yerr. Ma yefka-yasen aṭapi, matalen, f ad ẓallen imẓulla, mbeɛd ad s-yini ad t-rreɣ, ur iǧuz ara. Ma yefka tabrikt, bnan s-yes lǧameɛ, ur s-iqqar ara err-iyi-d tabrikt-iw, neɣ xaṭi, tekcem di lweqf, akka, éternellement, alma tenger ddunit. Neɣ alma tekfa, ma d aṭapi-nni, alma yekfa, ma ur iǧuz ara, xaṭi. Ur iǧuz ara. Déjà lhadiya yakk, gar-aneɣ akk, ma tefkeḍ lhadiya i wayeḍ, tukci, ur iǧuz ara ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-id-terreḍ, xaṭi. Xas yeḍra-d lxilaf, xas, ula ma yeḍra-d lxilaf, ur s-iqqar ara win akkenni, err-iyi-d acu i k-d-fkiɣ, ur iǧuz ara, xaṭi. Tella yiwet l'exception, yiwet kan listitna, ma yella d ababat neɣ imawlan, fkan taɣawsa i yiwen seg warraw-nsen, mbeɛd arraw-nsen, win umi tt-yefka akkenni, ur ittṣerref ara deg-s, mačči yefka-tt, neɣ izzenz-itt, neɣ acu, xaṭer ma yexdem-as akka, dayen ur tettuɣal ara. Ma iwala iman-is belli ur yezmir ad yefk i wiyaḍ acu i yefka i mmi-s-nni neɣ i yelli-s-nni, di lḥala-agi iǧuz. Tagi d l'exception. Mulac xaṭi. A win yefkan lhadiya, akadu i wayeḍ, ur yesɛi ara lḥeqq ad s-tt-id-ikkes neɣ ad t-id-yerr. Wagi ma gar yemdanen, u ma adrak ma yella d i lǧameɛ. Xaṭi. D ayen ur nǧuz ara a gma, ad k-iḥrez Rebbi u barakallahu fik. Nasima? Nasima si Leqṣer, tenna-d, sin isteqsiyen, sin isteqsiyen, lehlak, tenna-k ur zmireɣ ara ad uẓumeɣ. F yiwet i d-teḥka, tenna-k d tamuḍint, tenna-k ur tezmir ara ad tuẓum. Mi ara tefdu ussan-ines, ma iǧuz ad tefk ṣṣadaqa-nni neɣ lfidya-nni i mmi-s. I mmi-s. Xaṭi a Nasima. Ilaq ad tt-tefk i win ibeɛden. Ad tt-issufeɣ ɣer berra. Ad tt-issufeɣ ɣer berra. Ula ma yella tesɛa weltma-s, tejwej s wexxam-is txuṣ, ad s-tefk, maɛlic. Weltma-s neɣ yelli-s? Weltma-s. Nettat. Nettat, weltma-s nettat. N tmuḍint-agi, tesɛa weltma-s s wexxam-is. Iǧuz. Mačči i mmi-s neɣ i yelli-s nettat, xaṭi. I weltma-s, i gma-s, i ɛemmi-s, i xali-s, i mmi-s xali-s, i yelli-s xalti-s, i wigad akk, wigad-agi iqriben-agi nniḍen, lmuhim ur ttilin ara d luṣul neɣ d lfuruɛ. Luṣul mačči ur tt-ittak ara umuḍin, neɣ tamuḍint-agi ur tt-tettak ara i baba-s akked yemma-s, neɣ ad tt-tefk i mmi-s neɣ yelli-s, xaṭi, ad tt-tefk i wigad ibeɛden, neɣ iqriben-agi d-nniɣ, laqarib, d atmaten, tiyessetmatin, s yexxamen-nsen, d leɛmum, d lexwul, tigad-agi, i lǧiran, i taddart, yeɛni imeɣban n taddart, ha-t-a. D tagi kan a weltma Nasima, ur ilaq ara ad tettezzi lfedya-agi, ad teqqim kan daxel n wexxam. Am akken d-nenna, ula d zakat lfiṭr neɣ zakat lmal, mačči win yessufɣen leɛcur, ṣafi ad teqqim kan tettezzi kan di tfamilt. I wigaden ibeɛden, ur sɛin ara lwali, ur sɛin ara wara sen-yefken, ilaq ad nḥezzeb fell-asen, u ad nxemmem fell-asen. Mbeɛd tenna-d Nasima, mi ara teẓẓal lɛica, ad ternu taẓallit n ttarawiḥ. 8 rrekɛat. Tenna-k ma yella iǧuz mi tẓul rrekɛatin, ad texdem ttesbiḥ. D ayen yelhan, belɛeks akka i telha. Ttarawiḥ. Mi tẓuleḍ rrekɛatin, ad teqqimeḍ kra n ddqayeq, ad tsebbḥeḍ, subḥan Allah, subḥan Allah, astaɣfir Allah, Allahu akbar, ayen mi tzemreḍ. Ddikr. Mbeɛd ad tekkreḍ ad d-ternuḍ snat rrekɛat nniḍen, dɣa ad teqqimeḍ cwiṭ, kra n ddqayeq, wala kan 4 ddqayeq, 3 ddqayeq, armi tzemreḍ, alamma tfukkeḍ 8 rrekɛat. Ma yella tikwal ad tebɣuḍ ad tẓalleḍ ɣef tikkelt, mkul rrekɛatin ad tselmeḍ alma tekfiḍ 8, mbeɛd ad teqqimeḍ ad tdekreḍ Rebbi ayen umi tzemreḍ, d ayen iǧuzen. Xaṭer nettat tenna-k waqil gar ccafɛ d lwetr, mi tekfa 8-nni, ad teqqim ad texdem ttesbiḥ. Maɛlic, akka daɣ iǧuz. Melmi tfukkeḍ 8, ad teqqimeḍ, ad tsebbḥeḍ u ad tdekreḍ, mbeɛd ad tẓalleḍ ccfeɛ d lewter. Akken i txedmeḍ yelha. Tigi akk deg-sent liser d ameqqran, akken txedmeḍ yelha, ad iqbel Rebbi fell-am a Nasima. D aseɛdi win yesɛan tazmert iẓẓul-it. D aseɛdi. Amek ass-agi asentel n wass-a d afares. Akka. Yelha bnadem ad ifares tazmert-is, madam yezmer ad ifares. Akka. Tazmert di ṭṭaɛat, di tẓallit, di lxir, ncallah ad iqbel Rebbi, a weltma Nasima. Ḥasan, si Bgayet. Gma-tneɣ Ḥasan, wellah a gma, acu ad ak-iniɣ, wagi d Ḥasan i d aneggaru, yak akka. D aneggaru, naɛam. Dɣa ad as-nefk, ma yella wigi llan, mreḥba, ma ulac ad nkemmel akked gma-tneɣ Ḥasan. Naɛam. Wellah Ḥasan, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, tjerḥeḍ taswin-nneɣ. Xaṭer kečč ad tettmeslayeḍ seg wul-ik, lehdur n wul wwḍen-d s ulawen. Ma yella imawlan akka ad mfaraqen s berru, subḥan Allah, d ayen qerriḥen s waṭas. Mfaraqen. Tayeḍ nniḍen, ula d dderya mfaraqen. Nnefṣ idda Tagi d taggara. Tagi i iweɛren, ẓẓayet mliḥ, qerriḥet mliḥ. Nnefṣ idda akked baba-tsen, nnefṣ idda akked yemma-tsen, akked tyemmat, ṣafi daɣ ula d nni yexreb lɛecc-nsen, yexreb. D ayen qerriḥen s waṭas. Mbeɛd, gma-tneɣ Ḥasan, inak ufiɣ-d iman-iw weḥd-i, ulac wa ihedṛen yid-s, ulac, yeɛni, meskin, am tcemmaɛt-nni ireqqen, weḥd-s kan, ulac wa ihedṛen yid-s, ulac akken ixdem yeḥṣel. Inak mi meṭṭaɛen lwaldin, ur nufi ara targa, ur nufi ara abrid bac ad nḍuɛ imawlan. Ẓriḍ a gma Ḥasan, acu ak-iniɣ, tura d-yehdu Rebbi lɛibad-is. Tamsalt-agi, ilaq ad d-kecmen iɛerḍiyen di temsalt-agi a Ḥasan. Ɣas yella berru, tura mer d lebɣi ad msuɣalen. Ma nufa amek, akken i xir. Walakin ma yella ur ttemsuɣalen ara, tella yiwet n laya attan di surat Lbaqara, laya 237, Rebbi yenna-d: "Wala tansaw lfeḍla baynakum." Am akken Rebbi ihedder i imawlan, as-iqqar, ulama tewwḍem ɣer berru, ur ilaq ara ad tettum ayen i ken-icerken. Ila yiwen wass, tjewjem, tferḥem, tesɛam dderya, ur ilaq ara ad tebḍum gar tasa d wiytirew. Ur ilaq ara ad txerbem lɛecc-nwen. Ulama tewwḍem ɣer berru, ur ilaq ara ad tilim d ssebba bac ad bḍun dderya-nwen. Xas ulama yenna-d Ḥasan, berra usawaḍ akked Muḥemmed, d yemma-s i ixedmen lxelɛ. D yemma-s i ixedmen lxelɛ. Ha-t-an, ṣafi, dɣa d yemma-s meḥsub i s-yebran. Tagi ad tfehmeḍ ayɣer i msefraqen ula d dderya. Ula d dderya. Ḍefren yemma-tsen. Ḍefren yemma-s. Tagi d ssebba, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Muḥemmed a gma. Tura Ḥasan a gma, acu ad ak-iniɣ? Keččini ṭṭef di Rebbi tamezwarut. Ṣber. Keččini azzel umi tzemreḍ. Syi gar baba-k d yemma-k, in-as ulama temfaraqem, dayen temfaraqem, yallah, Nekkni ilaq a ɣ-d-tjemɛem, mɛawnet-aɣ bac ad neddukel d atmaten. Daɣ muqel iɛerḍiyen ara ken-iɛiwnen, di Bgayet, Allah ibarek, llan lmumnin, llan iɛerḍiyen, llan tiɛerḍiyin, ara ikecmen gar-awen s lxir, ad ẓden lxir gar-awen, bac ad tesdukel Rebbi, ad ijmeɛ Rebbi gar tasa d wi tirew. Ad tedduklem d atmaten, ad temyeɛqalem d atmaten, ur ilaq ara ad tferqem. Mbeɛd ad txedmem abrid amek ara tḍuɛem imawlan-nwen. Ad ten-tḥerzem i sin, ɣas nitni mfaraqen, walakin d baba-twen d yemma-twen. Rebbi yumeṛ-aken-id, am akken i ɣ-d-yumeṛ merra, bac ad nḍuɛ lwaldin. Yenna-d: "وبالوالدين إحسانا". Ad yili ccɣel ɣezzif i temsalt-agi, d ayen mi k-ḍelbeɣ tilifun-ik, ncallah, ad nehder berra i tedwilt s ttawil ilaqen. Wellah ar a gma, ar sɛiɣ lkuraj ad d-aseɣ deg yiḍ-agi ɣer ɣur-wen. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, xaṭer akk bɣunt tlufa n ddunit, ama d tamurt, ama d tazemmurt, ama d trika, ama s wazal-is, walakin ayen qerriḥen akter, mi ara taweḍ ar twacult, lɛecc n twacult mi ara yexreb, d ayen qerriḥen. Ṭṭef di Rebbi a Ḥasan, ad k-isfeḍ Rebbi imeṭṭawen, ad d-yazen Rebbi, ncallah, lxir gar-awen, ama gar baba-k d yemma-k, ama gar watmaten-ik, ad temyeɛqalem d atmaten, ncallah ad teɛyu ccedda, ad irḥem Rebbi timezwura, yesɛed tineggura. Neǧǧa-wen talwit, ar timlilit. Ar timlilit, tanemmirt a Docteur Bouizri, tanemmirt i kunwi i d-iqqimen yid-neɣ, tanemmirt i Ismaɛil d Muḥemmed, ar ttlata i d-iteddun ma yebɣa Rebbi.